Na początek pamiętajcie, że prąd zabija. Prace elektryczne powinny być wykonywane przez osoby wykwalifikowane, posiadające odpowiednie uprawnienia. A ty, elektryku, pamiętaj, że uprawnienia nie uchronią cię przed śmiercią. Bądź czujny. Partnerem odcinka jest firma Eaton, producent wysokiej jakości łączników krańcowych serii LS Titan. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz, to jest kanał z poradnika elektryka. Jak widzicie, wraca temat silników elektrycznych. Na kanale jest już kilka filmów związanych z silnikami elektrycznymi. Między innymi są to filmy związane z działaniem takiego silnika, są to filmy związane z uruchomieniem poprzez łącznik krzywkowy, gwiazda trójkąt, lewo-prawo. Mamy też automatyczny rozruch gwiazda trójkąt za pomocą styczników, także takie filmy na kanale są. Natomiast do tej pory nie było żadnego filmu związanego ze sterowaniem i uruchamianiem silnika poprzez falownik. Także dzisiaj sobie taki film zrealizujemy i do tego wykorzystamy tego typu łączniki krańcowe. To są łączniki LS Titan z firmy Eaton, które znacie już z jednego z poprzednich materiałów, gdzie omawiałem tego typu łączniki, do czego możemy je wykorzystać i mówiłem w tamtym materiale, że zrobimy sobie materiał właśnie taki praktyczny z wykorzystaniem tych łączników. No i taki materiał dzisiaj właśnie nagrywam. Zbudujemy sobie taki układ symulujący jakąś tam sytuację z automatyki przemysłowej. Będzie to taka prosta automatyka przemysłowa na bazie właśnie takich łączników, sterownika PLC EasyE 4 z Eatona, falownika i właśnie silnika trójfazowego. Także taki układ zbudujemy. Będzie to polegało na tym, że musimy zasymulować taką sytuację, że mamy halę przemysłową. Na tej hali mamy wózek, który jedzie z początku na koniec tej hali. No i na początku i na końcu tej hali mamy dwie ekipy, które z jednej strony ładują ten wózek, a z drugiej strony rozładowują go. No i po załadowaniu bądź rozładowaniu dana ekipa uruchamia przycisk, który rusza tym wózkiem w przeciwnym kierunku do drugiej brygady ładującej czy rozładującej, w zależności od tego, z której strony ten wózek jest. No i ten wózek rozpędza się powoli, żeby ten towar się nie przewrócił. Potem po osiągnięciu jakiejś swojej prędkości jedzie przez jakiś czas z taką prędkością zadaną i po naruszeniu danej krańcówki zaczyna zwalniać aż do całkowitego zatrzymania. No i właśnie taki układ będziemy realizować i właśnie będzie to działało tak, że te krańcówki tutaj na początku i na końcu będą tymi krańcówkami, które zatrzymują ten układ, natomiast te krańcówki po środku będą tymi, które powodują, że wózek zaczyna spowalniać. No i te środkowe krańcówki w jedną bądź w drugą stronę będą aktywne w zależności od tego, w którą stronę wózek będzie jechał. Także taki sobie układ zbudujemy, oprogramujemy to wszystko właśnie w sterowniku EasyE 4 za pomocą programu EasySoft, który właśnie służy do programowania tego typu sterowników i to wszystko razem właśnie tak zrobimy i na koniec sprawdzimy sobie, jak ten układ działa. Oczywiście wszystko Wam wytłumaczę, wszystko Wam powiem, jak to działa, całe programowanie też przejdziemy razem na komputerze, także będzie to całkiem ciekawy materiał dla osób chcących wejść powoli w automatykę przemysłową. Także nie pozostaje mi nic innego, jak zbudować ten układ, także lecimy z układem.
Układ jest już gotowy, no przynajmniej w tej części, którą połączyłem sam. Zostało kilka elementów, które połączymy wspólnie. Było z tym trochę pracy, jest to dosyć rozbudowany układ, aczkolwiek automatyka sama w sobie jest prosta, ale układ jest dosyć rozbudowany, bo mamy 4 jakby czujniki, czyli 4 krańcówki, mamy przyciski z jednej, z drugiej strony, stop z jednej, z drugiej strony, także jest tego trochę i teraz resztę elementów połączymy sobie razem, ale zanim to zrobimy, omówimy sobie wstępnie, co tutaj w ogóle zostało zrobione przeze mnie do tej pory. Także lecimy teraz z omówieniem. Zacznijmy od zasilania tego głównego układu, w zasadzie zasilającego silnik, no bo tak naprawdę tutaj mamy 2 układy. Jeden to jest układ zasilania samego silnika, a drugi to jest układ sterowania, więc będziemy omawiać je osobno. Także jeśli chodzi o zasilanie tutaj falownika, no to zasilanie przychodzi tutaj, mamy przewód ochronny i 3 przewody fazowe. Przewód neutralny tutaj nam nie jest do niczego potrzebny, nawet nie ma tutaj takiego zacisku. Mamy też ten ekran, który jest zaizolowany koszulką termokurczliwą i podłączony tutaj pod tą szynę. Tak naprawdę powinna ta szyna być jeszcze też przyłączona do jakiejś obudowy metalowej i tak dalej. Wiadomo, że te falowniki w rozdzielnicach są zainstalowane na jakichś metalowych obudowach, rozdzielnicach i tak dalej, więc to powinno być tam połączone. My tutaj mamy warunki warsztatowe, więc połączyłem te wszystkie elementy na tej jednej szynie. Są to wszystkie ekrany od czujników. Do tego za chwilę przejdziemy. I ten właśnie ekran od przewodu zasilającego falownik. Co do samych przewodów, dlaczego przewody ekranowane? Falowniki to są takie urządzenia, które wprowadzają bardzo duże zakłócenia do sieci, do instalacji, więc wszystkie przewody związane właśnie z falownikami, z silnikami, z tego typu układami powinny być ekranowane, żeby eliminować, i te ekrany oczywiście powinny być połączone z obudowami, z uziemieniem i tak dalej, żeby eliminować przedostawanie się tych zakłóceń do instalacji. No gdybyśmy nie stosowali tych przewodów ekranowanych, a mielibyśmy rozległą sieć, dużo tych falowników, dużo silników, tego wszystkiego, no to zakłócenia mogłyby być na tyle duże, że mogłyby zakłócić transmisję danych, powiedzmy, pomiędzy różnymi urządzeniami, jakieś magistrale, sieci LAN i tak dalej. No byłoby to niekorzystne dla sieci, to wszystko trzeba, dlatego te wszystkie przewody muszą być ekranowane. No i teraz za falownikiem mamy wyjście już na silnik UVW, czyli uzwojenia silnika. No i też mamy tutaj przewód ochronny i mamy też ekran, który połączyłem po prostu razem na jednym zacisku. Gdybyśmy mieli to w warunkach przemysłowych, prawdopodobnie mielibyśmy obudowę metalową. Ten przewód byłby połączony taką obejmą z obudową. Ten ekran byłby połączony właśnie z tą obudową. No tutaj mamy warunki warsztatowe, więc połączyłem to po prostu do zacisku uziemiającego i tutaj ten przewód zasuwa dalej do silnika. Przejdźmy teraz do silnika. Jak widzimy, silnik jest połączony w trójkąt. Zwory mamy założone w ten sposób. Gdybyśmy mieli połączone w gwiazdę, mielibyśmy zwory założone w ten sposób. Czy przy takim układzie możemy połączyć ten silnik w gwiazdę? Oczywiście, że możemy, tylko nie ma takiej potrzeby, bo będzie on po prostu słabszy, a my sterujemy częstotliwością, więc będziemy mieli mniejszy moment obrotowy przy tej samej częstotliwości, więc nie ma takiej potrzeby. Jest to silnik na napięcie 400 na 690 V, więc spokojnie możemy go zasilić połączony w trójkąt na napięcie 3 razy 400 V. Natomiast jeśli mielibyśmy silnik na napięcie 230 na 400 V, czy tam 220 na 380 jeszcze po staremu, no to w takim przypadku, jeżeli zasilalibyśmy go napięciem trójfazowym 3 razy 400 V, no to wtedy musielibyśmy go połączyć w gwiazdę. Wracając do połączeń, przewód ochronny i ekran mamy podłączony tutaj pod zacisk ochronny tego silnika, pod obudowę, natomiast 3 fazy mamy połączone tutaj każdą do początku uzwojenia. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o połączenie silnika. No i to jest ten tor zasilający. Właściwie to jest wszystko. I tak naprawdę już uruchamiając falownik taki w trybie ręcznym, moglibyśmy sobie ten silnik uruchomić prosto z falownika w takim ręcznym trybie.
Ale teraz przejdziemy do układu sterowania. Całe sterowanie jest na napięcie 24 V, więc mamy tutaj zasilacz z 230 na 24 V DC i potem już wszystkie czujniki, wszystkie krańcówki, przyciski, wszystko jest już na 24 V. Tutaj mamy zasilanie, tu mamy wyjście, jeszcze nic nie podłączyliśmy, bo to połączymy sobie razem, wspólnie. Także tak to wygląda. Tutaj te wszystkie przewody, które tu widzicie, to są przewody od wszystkich krańcówek, od przycisków lewo, prawo i tak dalej. Nie ma tutaj tylko przewodu od przycisku stop, a o tym za chwilę opowiem, bo on będzie podłączony w innym miejscu. Natomiast jeśli chodzi o to, mamy tutaj 8 przewodów dwużyłowych z ekranem. Ekrany są tutaj w koszulkach termokurczliwych zaizolowane i przyłączone do tej szyny. Natomiast brązowa i biała żyła będą właśnie przyłączone tutaj do modułu Easy E4 pod wejścia. Mamy tutaj 8 wejść od I1 do I8 i będziemy to sterować 24 V, czyli 24 V podane na dowolne wejście powoduje jakby uruchomienie tego wejścia. Więc musimy te wszystkie brązowe żyły podłączyć tutaj zbiorczo pod te bloki. Te bloki zasilić napięciem 24 V z zasilacza i potem białe żyły powrotnie na wejścia od I1 do I8. No i teraz kolejno będą to przyciski, które się tutaj znajdują, czyli przycisk w jedną i w drugą stronę to będzie I1 i I2. Potem pomijamy to, bo to będzie gdzie indziej podłączone. Mamy jedną krańcówkę, to będzie I3, I4, I5, I6. I tutaj jeszcze nie jest podłączony, ale podłączymy sobie to wspólnie. Będą takie same przyciski jak tutaj, czyli będzie I7 i I8. I to są te wszystkie przewody, które znajdują się tutaj i one będą właśnie w ten sposób podłączone, czyli jakby wciśnięcie przycisku powoduje zwarcie brązowej żyły z białą w tym przycisku, czyli podanie 24 V na wejście I1. Tutaj wciśnięcie to będzie I2 i tak samo naruszenie krańcówki. Akurat jeśli chodzi o krańcówki, no to ja je połączyłem pod zaciski normalnie zwarte, czyli NC, czyli w tym momencie te zaciski właśnie w tych przewodach numer tutaj 4, 5, 6, 7, tak jak one są tu ponumerowane pisaczkiem, no to one są normalnie zwarte, czyli w tej chwili te żyły są zwarte, naruszenie krańcówki powoduje rozwarcie. Tak naprawdę lepiej byłoby to zrobić na zacisku normalnie otwartym, czyli naruszenie krańcówki powoduje zwarcie tej żyły, ale ja to zrobiłem na zacisku normalnie zwartym z uwagi na to, że bodajże ta krańcówka ma tylko 2 zaciski normalnie zwarte. Pozostałe mają 2 pary styków, normalnie zwarty, normalnie rozwarty, więc można sobie wybrać, który nam pasuje, bądź wykorzystać oba, jeśli mamy taką potrzebę. Natomiast no, akurat ta krańcówka jest ze stykiem, z 2 stykami normalnie zwartymi, więc żeby nie mieszać, zrobiłem wszystkie normalnie zwarte. To jest tylko kwestia oprogramowania. Inaczej jest to oprogramowane po prostu, że rozwarcie powoduje wywołanie jakiegoś tam zdarzenia. Dlatego tak to działa i w ten sposób to oprogramujemy. Także one wszystkie są tą jedną zresztą będziemy jeszcze podłączać sobie wspólnie. Te już 3 tutaj są połączone i tak samo tutaj te 2 przewody też trafiają tam, będą połączone dokładnie tak samo jak to, ale zrobimy to sobie razem po prostu. To ja już połączyłem, a to będziemy łączyć wspólnie. Co do przycisku stop. Przycisk stop zaczyna się tutaj i będzie on przerywał pracę falownika w taki sposób, że inaczej, żeby falownik nam działał, żeby wirnik silnika kręcił się w jedną bądź w drugą stronę, to musimy zawrzeć zacisk pierwszy z drugim na falowniku, wtedy silnik pracuje do przodu, czyli w tą stronę, natomiast zwarcie zacisku 1 z 3 powoduje odwrotną pracę wirnika, kręci się on w drugą stronę, czyli jakby wstecz. I tak to działa. I teraz, jeżeli będziemy chcieli zatrzymać, to musimy przerwać tą
podawanie tego zasilania z 1 na 2 czy na 3, w zależności od tego, jaki wariant aktualnie będzie w użytku. I będzie to się odbywało w taki sposób, że brązową żyłę podłączymy sobie pod zacisk pierwszy, potem ona przeleci nam przez przyciski, które działają na zasadzie przycisku normalnie zwartego, czyli obwód jest cały czas zwarty do momentu wciśnięcia przycisku, czy jednego, czy drugiego. Jest to połączenie szeregowe, więc wciśnięcie dowolnego przycisku powoduje przerwę w obwodzie, czyli nie podaje nam już zasilania na zaciski 2 i 3 i silnik się zatrzymuje i tak to będzie działać, więc żyła biała wróci nam z powrotem na moduł Easy E4, na zacisk Q1, Q2 i z tych wyjść z tych zacisków będziemy mieli połączenie na 2, na 3, więc przerwa w tym obwodzie spowoduje przerwę w podawaniu zasilania i zatrzymanie silnika. Tak to mniej więcej będzie działało. Zresztą zaraz to sobie połączymy. Może to trochę brzmieć zagmatwanie, ale jak to wszystko sobie połączymy, no to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Także właściwie co? Mogę przystąpić do podłączania po kolei tych wszystkich elementów i będziemy to po prostu wszystko robić razem i sobie po kolei to wszystko wyjaśniać. Także zabieramy się za pracę. Zaczniemy od tej krańcówki, jednej, która została do podłączenia. Tu sobie to odkręcimy. O, w ten sposób. I będziemy podłączać pod zacisk NC, czyli 21-22. Ten zacisk pozostaje niepodłączony. Najpierw sobie przymierzymy, zaznaczymy sobie, gdzie mamy odizolować i przeniesiemy numer, to jest numer 6, tutaj w to miejsce, bo tu zaraz sobie to zdejmiemy izolację. O, ściągamy sobie stąd izolację, delikatnie, żeby nie uszkodzić ekranu, bo co prawda go nie używamy w tym przypadku, ale dobrze, żeby on został. Tu robimy sobie, o, jak ściągniemy ekran, zrobi nam się tutaj taka luka i przez tą lukę wyplatamy sobie te żyły tu ze środka. O, w ten sposób. I zostaje nam tutaj już sam ekran. Tu jeszcze jakieś takie żyłki są pojedyncze, możemy sobie je wypleść. I teraz jeśli chodzi o ekran, no to jeżeli mielibyśmy tą krańcówkę zamontowaną na jakiejś metalowej obudowie, a pewnie w większości przypadków tak będzie, no to ten ekran możemy sobie taką specjalną obejmą na przewód przed wejściem do tej krańcówki przymocować, połączyć razem z obudową urządzenia i dzięki temu będzie to dodatkowo właśnie ekranowane. Jeżeli mamy ten ekran, no to tak to moglibyśmy zrobić. Ja tutaj go nie będę używał, więc go po prostu odcinam z takim małym zapasem, zostawiam trochę tego ekranu w razie czego. Ja staram się nigdy nie odcinać ekranu całkowicie, nawet jeśli jest on nieużywany, no bo różnie może być, czasami się może przydać. Także i zawijam go sobie w ten sposób dookoła, zakładamy koszulkę, zgrzewamy sobie. Można to oczywiście zawinąć taśmą izolacyjną, ale ja używam do tego opalarki i koszulki termokurczliwej. Jest to tak bardziej pro, powiedziałbym. Dzięki temu pod koszulką termokurczliwą mamy w razie czego zapas tego ekranu, jakby miał być potrzebny, a z kolei nie jest on narażony, żeby gdzieś tam nam zwarł i coś ze sobą, coś byś tam miało z tym stać, także to jest taka kwestia. Teraz sobie to tu wprowadzimy i teraz tak, jak widzicie, żebyście nie wieszczali na mnie psów, nie ma tutaj dławnic żadnych, no ale to są warunki warsztatowe. Jeżeli montowalibyśmy to na obiekcie przemysłowym, no to tutaj są dławnice, można, no właściwie nawet trzeba, żeby uniemożliwić wnikanie jakiegoś pyłu do środka, należałoby wkręcić tutaj dławnicę i przez dławnicę przepuścić te przewody. Ja akurat dławnic tutaj nie stosuję, nie miałem akurat takich, bo to są chyba M12 z tego, co mi się wydaje. Więc musiałbym po prostu specjalnie je kupić tylko na potrzeby tego materiału, no, że tak powiem, bo nie używam na co dzień tego typu dławnic, więc nie miałem takich, żeby tutaj je zamontować, ale powinny one się tu znaleźć, jeżeli montujemy takie krańcówki gdzieś na obiekcie. Także o tym trzeba pamiętać. Skrócimy sobie troszkę te przewody, bo nie muszą być takie długie. Takie pół centymetra wystarczy. Pasta lutownicza, ja robię zawsze tak, że
O, sobie wbijam po prostu tą końcówkę w pastę, tak żeby trochę jej było. Wtedy cyna się fajnie rozprowadza. Jeszcze trochę to tutaj dokręcimy to, o, żeby to ładnie było. Cynujemy sobie końcówkę. Dzięki paście ona się fajnie nam rozprowadza, więc nie ma problemu. Bardzo dobrze. O, jest dookoła ładnie ocynowane i super. I to jest właściwie wszystko, jeśli chodzi o to. I wsuwamy tutaj w zaciski NC. Tutaj mamy tą do naciśnięcia i tutaj w zacisk klatkowy wprowadzamy te żyły. O, elegancko siedzą. Tu zapas w środku, zwijamy, mamy tutaj dużo miejsca i to jest właściwie wszystko. I dzięki temu jest już teraz to wszystko połączone. Możemy sobie to przykręcić. Ok. No i krańcówka, która była do podłączenia, jest już podłączona. Pozostałe krańcówki są podłączone dokładnie w taki sam sposób, niezależnie od mechanizmu. Ten akurat nie klika, bo to jest inny mechanizm, dlatego tutaj nie słychać tego kliknięcia, ale działa on dokładnie tak samo jak pozostałe. Także tak to wygląda. Teraz przejdziemy sobie do przycisku stop. Teraz przycisk stop. Tak jak mówiłem, jest ten przycisk połączony szeregowo, czyli musimy białe żyły zewrzeć ze sobą na sztywno, że tak powiem. Czyli nie będzie to połączenie równoległe, tylko szeregowe. Więc zwieramy żyły, szeregowe połączenie tego przycisku. Więc skoro w tamtym przycisku biała i brązowa żyła, tam jest tylko jeden przewód wchodzi, dwie żyły biała i brązowa i one są zwarte ze sobą, więc tutaj musimy białe żyły ze sobą połączyć. Zrobimy to na wago po prostu, czyli tutaj obok połączymy sobie z łączką w ten sposób. I tutaj ta złączka sobie będzie nam siedzieć. Natomiast żyła brązowa i druga brązowa będą tutaj połączone na przycisku. Ocynujemy je sobie ładnie. Czyli najpierw pasta, troszkę cyny i cynujemy końcówkę, ładnie, i drugą żyłę tak samo, i są ocynowane. Przykręcamy w ten sposób i tutaj, a drugą z tej strony i dokręcamy. Ok. Tu jest bardzo dużo miejsca w tym przycisku, w tej obudowie. I teraz przycisk. Tu jest obudowa. Mamy otwór M22, jak widać. A tu mamy przycisk. No i teraz przycisk działa tak, że jak go wciśniemy, no to wyskakuje. Obrócimy, to się cofa. Wciśniemy, obracamy i się cofa. Także teraz odkręcamy tą obrączkę. Tu mamy taki wypustek, tak żeby to nam tu trafiło tym w odpowiednie miejsce i z tej strony nakręcamy ten pierścionek z powrotem. W ten sposób jest to elegancko zamontowane. No i teraz już musi to nam tutaj trafić. W ten sposób jest elegancko. No i dokręcamy wszystkie 4. Pięknie. I jest. Wciskamy, puszczamy, wciskamy, puszczamy. No i gotowe. Jeśli chodzi o przycisk stop, czyli mamy już, podłączyliśmy sobie krańcówkę, tam, która nie była podłączona, i przycisk stop. Teraz przejdziemy do przycisku lewo, prawo, także teraz go sobie podłączymy. Do tego przycisku będziemy używać takich styków. To są styki normalnie otwarte, czyli w tym momencie są rozwarte. Jak klikniemy, to zwieramy. I tak to działa i te przyciski sobie tutaj zamontujemy. Będziemy potrzebować taki adapter, czy tam wspornik
do tego typu właśnie przycisków. Zamontujemy go w ten sposób. On trafi nam tutaj do środka i potem przyłączymy do niego przycisk. Także tu będziemy zwierać po prostu żyły brązowa, biała na jednym styku i brązowa, biała na drugim styku. Także skrócimy sobie trochę te przewody. Biała będzie trochę krótsza, brązową zostawimy ciutkę dłuższą. O, w ten sposób. No i tak samo pasta. I teraz z jednej strony podłączymy sobie to. Tylko żeby nie pomylić żył, czyli ta jest z tej strony, to jest ta żyła z tego przewodu, żebyśmy na krzyż nie podłączyli, bo wtedy, co prawda nie będzie miało to większego znaczenia, bo i tak podajemy po prostu 24V, więc podamy 24V z innego przewodu. Tak naprawdę mogłoby być to wspólna żyła 24V. Nie ma tutaj takiej potrzeby, żeby dawać osobne, ale ja akurat miałem taki dwużyłowy przewód z ekranem, więc go po prostu wykorzystałem do wszystkiego tutaj jak leciało. Mógłbym to właściwie zrobić przewodem trzyżyłowym, na przykład jeszcze z zieloną żyłą dodatkową, no bo takie są i po prostu to w ten sposób zrobić, a ja zrobiłem to tak i też jest dobrze. Ok, to mamy połączone, czyli tutaj jest jeden przewód i wchodzi na jeden styk, a drugi przewód wchodzi na drugi styk. Brązowa, biała, czyli będziemy 24V przychodzi brązową, białą wraca na wejścia, akurat tu będzie i 7 i 8. I teraz zamontujemy sobie przycisk w ten sposób. O, tu jest, tak on przychodzi. Obrączkę zawiniemy sobie. Można byłoby odkręcić tą obudowę i włożyć ten przycisk najpierw, a potem ją przykręcić, ale tak też można, zmieści się to bez problemu, także wystarczy, że to wsuniemy i to na zatrzask tutaj nam załapie. Także o, już jest, załapało nam w środku, możemy tutaj te przewody tak troszkę uporządkować, i wsunąć tak do środka, żeby to nam tutaj nie wystawało za bardzo, w ten sposób. No i teraz wciśnięcie jednego przycisku zwiera jeden styk, drugi przycisk zwiera drugi styk. Który jest który? No do tego dojdziemy przed uruchomieniem, także nie będzie problemu. Będzie można też to sprawdzić właśnie w programie, czyli jak będziemy zwierać, będziemy mogli rozpoznać, który jest który. Także nie ma problemu, będzie to zresztą widać na module Easy E4, także nie jest to problem. To sobie jeszcze sprawdzimy. Także połączyliśmy już wszystkie krańcówki, przyciski, także każda krańcówka, przycisk stop, przyciski lewo, prawo, przód, tył, w sensie wszystko jest już połączone, więc teraz przejdziemy już do samego modułu Easy E4 i połączenia. Zaczniemy od przycisku stop. Tutaj mamy tą żyłę brązową i białą, która idzie do przycisku stop, czyli zgodnie z naszym założeniem brązowa żyła wychodzi z zacisku numer 1, bo to jest 24V z falownika, więc tutaj podłączymy ją sobie w to miejsce. Możemy zresztą zobaczyć, tutaj jest ukryty schemat tego falownika, tych zacisków. Jak widzimy tutaj właśnie, to jest to, o czym mówiłem. Zacisk pierwszy, 24V, zwiera na dwójkę, jeżeli chcemy do przodu, bądź na trójkę, jeżeli chcemy do tyłu. Także my w ten sposób sobie to połączymy. Dwójka do przodu, trójka do tyłu. Będziemy też używać zacisków 6 i 7 do regulacji częstotliwości, czyli do regulacji właśnie obrotów wirnika. Dobra, włożymy sobie ten schemat tu z powrotem. OK, więc lutujemy sobie końcówkę i podłączamy to pod zacisk numer 1. OK. Dobra, no i teraz tak, wychodzi nam te 24V z falownika i leci nam tutaj do
pierwszego przycisku, przechodzi nam przez ten styk normalnie zwarty, czyli w tym momencie jest to zwarte, czyli mamy przejście, obwód jest zamknięty w tym miejscu. Jak wcisnę, jest przerwa w obwodzie. Odblokuję, obwód jest zamknięty. I stąd lecimy dalej brązową żyłą w to miejsce i tutaj mamy kolejny przycisk i tutaj jest połączona na styku normalnie zwartym brązowa i biała żyła. I teraz jeżeli wcisnę, to przerwę obwód. Tu jest trochę inny przycisk, ten jest obrotowy, a ten jest taki, że trzeba wcisnąć i wysunąć. To jest inny rodzaj przycisku, ale działa to tak samo, więc wciśnięcie powoduje przerwę, wyciągnięcie powoduje zwarcie tych zacisków. I teraz z powrotem wraca biała żyła. Tutaj, jak wiemy, mamy złączkę wago i dalej biała żyła wraca nam tu. I teraz ta biała żyła musi nam trafić tutaj na wejście zacisku Q1, czyli na przekaźnik Q1. Tutaj przecinamy, odizolowujemy w ten sposób. Cyk. OK. Cynujemy i tutaj zacisk Q1 wprowadzamy tę żyłę i dokręcamy. OK. Dobra. I tak to wygląda. Ale to mamy tylko teraz zacisk Q1, natomiast potrzebujemy jeszcze zacisku Q2, bo Q1 będzie łączyło do dwójki, a Q2 do trójki, więc musimy teraz zrobić tutaj sobie mostek z Q1 na Q2, żeby mieć też to zasilanie 24V na Q2. Taki króciutki mostek sobie zrobimy. Ja tutaj sobie to mamy odkręcone. Dokręcamy i teraz pod Q1 dorzucamy jeszcze ten jeden przewód, żeby były razem. OK. Dobra. Mamy to zmostkowane. Więc teraz jest tak, że jeżeli oba przyciski są odbezpieczone, no to 24V wychodzi nam z falownika, leci brązową żyłą przez pierwszy przycisk, przez drugi przycisk i białą żyłą wraca nam tutaj na zaciski Q1, Q2. Wciśnięcie któregokolwiek przycisku powoduje przerwę w obwodzie i nie podane jest 24V na zacisk Q1, Q2, więc niezależnie od tego, czy one nam tu zewrą, czy nie, i tak nie zostanie podane zasilanie na ruch do przodu, czy do tyłu falownika, więc nam falownik nie zadziała. Dopiero odbezpieczenie spowoduje podanie zasilania i wtedy jakiś tam oprogramowany cykl może się nam uruchomić. No i teraz żyły powrotne z wyjścia zacisków tych przekaźników Q1, Q2, czyli z tego zacisku i z tego zacisku musimy odpowiednio dać na dwójkę i na trójkę na falowniku, żeby te zaciski Q1, Q2 po zwarciu podawały nam zasilanie do przodu bądź do tyłu. Oczywiście w programie wyeliminujemy ten przypadek, żeby jeden podawał, więc podanie włączenie tego przekaźnika Q1 zblokuje nam włączenie przekaźnika Q2 i tak samo odwrotnie, ale to już zrobimy w samym programie, jak będziemy programować w aplikacji, w programie EasySoft. Teraz do zacisków tutaj. Raz. I dwa. Dobra. I teraz Q1 to będzie nasz ruch do przodu, forward, czyli podłączamy go pod dwójkę. I OK. Dobra, natomiast Q2 podłączamy pod zacisk numer 3, czyli ruch do tyłu naszego wózka. OK. I teraz będziemy musieli oprogramować, że wciśnięcie tego przycisku to będzie, powiedzmy, ruch do przodu, natomiast ten przycisk to będzie ruch do tyłu. I tak samo w tą stronę. To będzie ruch do tyłu, a to będzie do przodu. I w ten sposób musimy oprogramować te przyciski. I to będzie właśnie się odbywało na zasadzie zwarcia przekaźnika Q1, Q2 w module Easier 4. I mamy już kwestię przycisków stop. Czyli stop już jest gotowy
i cały układ, jeśli chodzi o przycisk stop, jest już przygotowany, podłączony. Teraz przejdziemy już do podłączenia tych czujników. Zaczniemy od podłączenia tych żył brązowych, czyli to będzie nasze 24V i one wszystkie muszą trafić na ten blok. Potem ten blok połączymy z zasilaniem zasilacza. Tak troszkę od tyłu, ale to nie ma znaczenia. Grunt, żebyśmy wszystkie połączenia zrobili i nie zapomnieli o tym. I teraz kawałeczek brązowej żyły. Ok, i to będzie pod pierwszy zacisk. W tym zacisku nie musimy cynować. Wprowadzamy. Ok, i to jest pierwszy zacisk. I tu pod zacisk klatkowy. O, w ten sposób. Dobra, mamy to. Jeśli chodzi o wyjście 24V. I teraz te wszystkie żyły, te zaciski po kolei, zgodnie z tymi numerkami, tutaj powpinam pod wejścia od I1 do I8, te białe żyły. Ok, podłączyliśmy już przewody od czujników, czyli wychodzimy tutaj z zacisków tych plusowych brązową żyłą. Zaciski tutaj z tego bloku czerwonego plus 24V, tu mamy dwa przewody z plusa z zasilacza na te dwa bloki i z tych dwóch bloków plusami lecimy do przycisków, do krańcówek i do tych przycisków i wracamy białymi żyłami na wejścia od I1 do I8, czyli I1, I2, I3, I4, I5, I6, I7, I8. Czy tam odwrotnie. Nieważne, to jeszcze sprawdzimy. Co nam zostało do podłączenia? Musimy podłączyć 24V plus z bloku do modułu wejściowo-wyjściowego i do modułu rozszerzającego z wejściami i wyjściami analogowymi. I musimy podłączyć 0V tutaj z zasilacza też do tych dwóch modułów i musimy podłączyć wyjście z modułu rozszerzającego, czyli tutaj z wyjścia analogowego QA1 do falownika, żeby sterować częstotliwością, żeby regulować prędkość wirnika. Także to musimy jeszcze zrobić, także jeszcze to nam zostało właściwie do podłączenia i układ będzie gotowy, także jeszcze to podłączamy. Zostało nam do podłączenia tylko sterowanie częstotliwością falownika, która będzie podawana na silnik, więc żeby to zrobić, musimy z zacisków QA1, czyli z wyjścia analogowego, które będzie oprogramowane jako 0,10V, czyli będzie podawało napięcie w zakresie od 0 do 10V, natomiast tu na falowniku pod zaciski 6-7 właśnie to podłączymy i teraz działa to w ten sposób, że jeżeli na przykład z tego modułu podamy 0V na te zaciski, no to dla falownika będzie to znaczyło, że ma być 0 Hz, czyli ma się zatrzymać. Natomiast jeżeli podamy 10V, no to dla falownika będzie to znaczyło, że ma lecieć z pełną mocą, czyli na 50 Hz. Jeżeli podamy na przykład 5V, no to będziemy mieli 25 Hz na falowniku. Tak to działa i tak to oprogramujemy, więc muszę po prostu te dwa zaciski połączyć z zaciskami 6-7. Tutaj QA1 i GND z zaciskami 6 i 7. Także teraz to zrobię. Wygląda na to, że układ jest już gotowy, także możemy przejść do programowania.
Przechodzimy do programowania. Jak widzicie, wpadłem w międzyczasie pod kosiarkę u fryzjera, także jestem odświeżony i na świeżo możemy zacząć programować. W pierwszej kolejności, zanim przejdziemy do komputera, zobaczmy sobie, jak wygląda ten układ po uruchomieniu, bo ja włączyłem zasilanie, także zobaczmy, jak to wygląda tutaj na module. Widzimy, moduł jest uruchomiony, mamy wejścia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To są te kropeczki, oznaczają, że wejście jest nienaruszone. Jeżeli jest liczba, to znaczy, że jest naruszone. Widzimy, wejścia 3, 4, 5, 6 są naruszone, bo to są nasze krańcówki. Jak widzimy, naruszamy, zgasła nam 3, 4, 5 i 6. Także to są nasze krańcówki. Natomiast przyciski, widzimy, tutaj mamy pierwszy, drugi, trzeci, czyli 7 i 8. O, w ten sposób. Pierwszy, drugi, trzeci, 4, 5, 6, 7, 8. W ten sposób są te przyciski i tak to widać na module. Na dole mamy Q, czyli wyjścia i są 4 kropeczki, znaczy, że żadne z tych wyjść nie jest aktywne. Moduł przyłączyłem do sieci. Widzimy, tutaj jest adres IP tego modułu, ale my musimy go przestawić w tryb DHCP, żeby on w naszej sieci został wykryty i dopiero wtedy będziemy mogli go znaleźć w aplikacji. Wchodzimy w System Options, Ethernet, Address Mode i ustawiamy tryb DHCP, żeby nasz adres został automatycznie wykryty. Zapisujemy zmiany, wychodzimy. O, i widzimy już, że został już nadany adres IP, taki jaki mamy w sieci. Więc przejdźmy do komputera i zobaczmy, czy nam wykryje ten moduł. Uruchamiamy aplikację EasySoft. OK. I przechodzimy do działu komunikacja i klikamy znajdź. I tutaj wybieramy sieć. Ja akurat jestem połączony przez Wi-Fi. Jeżeli mielibyśmy połączenie kablem, no to wybralibyśmy lokalne. My jesteśmy Wi-Fi i klikamy nowe wyszukiwanie. Czekamy. Jeżeli jesteśmy w tej samej sieci co nasz moduł, no to zostanie on wykryty w aplikacji. No i widzimy, że został on wykryty, także jest jego adres IP, on się zgadza z tym adresem, który jest tutaj na module, więc zapisujemy jako profil, OK i zamykamy. Ten profil tu jest, możemy mu nadać tutaj od razu nazwę, to będzie Easy E4 warsztat, OK, tak go nazwiemy. I OK. I już mamy tutaj ten interfejs. To się przydaje, kiedy mamy na przykład więcej modułów, więc możemy je ponazywać sobie i wtedy łatwo je zlokalizować w aplikacji. Dobra. I mamy to. Wchodzimy tutaj w ten i klikamy tryb online. O! I widzimy, że już zostały wykryte 2 moduły, czyli moduł ten nasz główny i moduł rozszerzeń wyjść analogowych. I teraz tak, musimy go dodać do programu, czyli klikamy urządzenie do PC. O, i teraz został on przesłany tutaj do projektu. I widzimy, w projekcie on już się znajduje. No i widzimy, że został dodany ten moduł, ale tylko ten, który jest podłączony przewodem tym ethernetowym. Natomiast moduł rozszerzeń musimy dodać tutaj ręcznie, przeciągając go z listy. To jest ten moduł Easy E4DC6AE1, czyli dokładnie to, co mamy tutaj na tym module i ten moduł wrzucamy sobie tutaj. Dobra, mamy te moduły i teraz przechodzimy do programowania. I teraz przy pierwszym wybraniu programowania program nas się pyta, czy chcemy schemat modułów funkcyjnych, styków, strukturalne, czy programowanie urządzeń. My wybieramy schemat styków, bo ten nas interesuje. Pozostałe moduły to nas nie interesują w tym przypadku. I OK. I wchodzimy do programu głównego. I tutaj pokazują się nam takie jakby ścieżki, które możemy sobie dodawać. Nowe sieci. Możemy sobie dać kolejną sieć. Każdy krok programowy będziemy
programować w jakiejś tam sieci. Więc jeżeli oprogramujemy jedną rzecz, to potem kolejną będziemy programować w kolejnej sieci. I tak możemy je sobie dodawać, usuwać w ten sposób, także tak to wygląda. Żeby w ogóle programować, musimy wiedzieć, co będziemy programować, czyli jak to ma ten układ działać. Wstępnie sobie to omawialiśmy, ale teraz jest układ zbudowany, więc możemy to sobie zasymulować ręcznie. To jest nasz wagonik. Ten stycznik będzie naszym wagonikiem, który stoi tu na początku, czyli naruszone jest wejście 6. To jest nasza cewka krańcowa, gdzie wagonik stoi pusty. I teraz ekipa ładuje ten wagonik towarem i po wciśnięciu tego przycisku wagonik rusza. Jedzie, mija tą krańcówkę, nie reaguje w żaden sposób. Przy tej krańcówce ma zacząć zwalniać, czyli zwalnia, jedzie wolno i narusza krańcówkę i się zatrzymuje. Cykl w tą stronę się zakończył, następuje rozładowanie towaru i wciśnięcie tego przycisku powoduje powrót. Jedziemy z powrotem. Ta krańcówka teraz nie reaguje, ale ta z kolei reaguje i zaczyna spowalniać ten wózek i wózek się tu zatrzymuje. I to jest cykl w tą stronę i następuje kolejny załadunek i kolejny cykl się rozpoczyna. Także tak to ma działać. I teraz my musimy to wszystko sobie oprogramować, czyli na przykład zacznijmy od oprogramowania przycisków przesunięcia, po prostu uruchomienia silnika w jedną bądź w drugą stronę, więc zacznijmy od tego. Przechodzimy do programu. Czyli w pierwszej kolejności na czym będziemy bazować? Będziemy bazować na stykach zwiernych I i Q, czyli to będą nasze wejścia i wyjścia. Będziemy bazować na stykach analogowych, czyli wejściu analogowym na rozszerzeniu. Będziemy bazować na cewkach zwykłych, na cewkach bistabilnych i na cewkach analogowych. Także tak to będzie mniej więcej działać. Te elementy nam będą potrzebne. Oprócz tego będziemy w programie wykorzystywać takie pomocnicze elementy, moduły, czyli będzie to regulator PID do sterowania prędkością silnika i będziemy też korzystać z modułu BV, czyli moduł funkcji logicznej, gdzie będziemy po prostu wybierać, który element ma być, jaka prędkość ma być podana. Pokrótce co do samych prędkości. Będziemy mieli tutaj 4 prędkości. Prędkość standardowa, czyli przy ruszeniu z towarem, oraz prędkość standardowa przy ruszeniu na pusto, bez towaru, bo one mogą być różne. Z towarem musimy troszkę wolniej, ten wózek musi jechać, żeby towar nie wypadł, nie przewrócił się i tak dalej, natomiast bez towaru wózek może jechać szybciej, bo jedzie pusto. I tak samo będziemy mieli 2 prędkości przy zatrzymaniu, czyli z towarem po naruszeniu tej krańcówki, to będzie 3. prędkość i będziemy mieli prędkość na pusto, bez towaru po naruszeniu tej krańcówki. Także 4 prędkości musimy oprogramować. I te prędkości będą się zmieniały tutaj na wyjściu, czyli to wyjście QA1 tutaj na module tym musi mieć, w zależności od tego, co oprogramujemy, 4 różne prędkości i one będą się pojawiały w zależności od tego, w jakim stanie będą nasze krańcówki. Jeżeli będzie naruszona ta krańcówka, no to wiadomo, że mamy prędkość standardową, że zaczynamy od prędkości standardowej z ładunkiem, natomiast jeśli jest naruszona ta krańcówka, no to zaczynamy z prędkością standardową bez ładunku i tak dalej. Naruszenie tej krańcówki w tę stronę powoduje prędkość przy zatrzymaniu bez ładunku, a w tą stronę prędkość przy zatrzymaniu z ładunkiem. I tak to będzie działało. Nasz stan początkowy to jest ten tutaj, z tej strony, bo tutaj ładujemy towar. I teraz tak. Żeby uruchomić silnik, potrzebujemy naruszyć styk wejście numer 8, bo to jest ten przycisk tutaj. Ten przycisk to jest wejście numer 8 i musimy go wcisnąć, żeby uruchomić silnik. Więc I8 i nazwijmy to wejście I8 jako przycisk. Możemy tu je nazwać, żeby nam potem to się nie myliło. Przycisk, nazwijmy go przycisk do, czyli w tamtą stronę, przycisk do z ładunkiem. OK. Z ładunkiem i nazwijmy go lewa, bo też będziemy mieli taki sam podobny przycisk z drugiej strony. No i właśnie, mamy taki sam podobny przycisk z drugiej strony, który ma działać tak samo, więc dodajemy styk równoległy, tu w tym miejscu, i mamy 2 przyciski i tutaj będzie styk, to będzie styk drugi i nazwiemy go tak samo,
nazwiemy go tak samo, to skopiujmy to sobie. Kopiuj i zmieniamy sobie na drugi. O. I wstawimy tą nazwę. Ona będzie taka sama, tylko to nie będzie lewa, tylko prawa. Prawa. Ok. Tak ma to działać. Prawy. Tutaj więcej się chyba nam... A, nie, zmieści się. Prawa. Dobra. Ok. Czyli mamy dwa przyciski równolegle. I wciśnięcie obojętnie którego podaje sygnał dalej. I podaje nam sygnał na co? Na naszą cewkę zwykłą. Tutaj będzie cewka zwykła. Cewka zwykła. Ok. Czyli to jest Q1. Jak wiemy, Q1 to jest to wyjście Q1, czyli ruch silnika w tą stronę. To jest właśnie ruch do. Nazwiemy go ruch do, a to będzie ruch powrót. Więc to będzie silnik do. Nazywamy go wtedy silnik do. Silnik do. I w nawiasie, żeby nam się nie mieszało, to jest silnik z ładunkiem, bo to będzie ważne potem przy programowaniu tych prędkości silnika. Dobra, mamy silnik do z ładunkiem. I teraz tak, mamy silnik do z ładunkiem i to już by nam uruchomiło, ale w tej konfiguracji możemy przejść do symulacji i sobie to sprawdzić. Zanim to wyślemy do tego, możemy odpalić sobie symulację. Symulacja jest o tyle fajna, że możemy sobie bez tego całego układu programować tego typu rzeczy, takie programy i sobie symulować, jak to działa. Także odpalmy sobie symulację. I teraz zobaczmy, zasilanie jest podane na te styki i teraz możemy tutaj przejść sobie w wejścia i możemy naruszyć to wejście. Zobaczmy, jak naruszymy to wejście, no to podajemy zasilanie na Q1, ale jak puścimy, to zasilanie znika. I tak samo mamy z 8. Jeżeli podamy, tak samo podaje zasilanie, jak klikniemy, to znika. Ale weźmy pod uwagę to, że my wciskając ten przycisk, my go nie trzymamy. My go klikniemy i puścimy. Jak klikniemy, to podamy zasilanie, ale jak puścimy, to zasilanie zniknie. Więc silnik będzie nam pracował tylko wtedy, kiedy będziemy je trzymać. Tak, to niestety działa. Więc musimy to zmienić i musimy tą cewkę, wchodzimy w programowanie i my wstawiliśmy cewkę zwykłą, a musimy wstawić cewkę set. Set w tym programie, cewka z tym oznaczeniem set oznacza to, że po podaniu impulsu zostanie podtrzymany ten układ, czyli podajemy impuls i on podtrzyma nam to działanie tego silnika. Więc wrzucimy to jako set. Możemy to usunąć i wstawić, a możemy tutaj zmienić po prostu cewkę jako set. Czyli to jest to samo, co byśmy przeciągnęli tą cewkę tutaj, nie? Albo jak ją przeciągniemy, to możemy równolegle dołączyć kolejną cewkę. Także tak to wygląda. Ok, i teraz już, jak przejdziemy do symulacji, zobaczmy. Odpalamy symulację, naruszymy wejście pierwsze, tak jakbyśmy przycisnęli, czyli naruszymy, puścimy i widzimy, że już nie podajemy, ale S jest na czerwono, czyli że jest aktywne, że działa. To wejście zostaje zwarte i ono cały czas działa. Także tak to wygląda. I teraz ono nam działa. No dobra, ale teraz jak je zatrzymać? No właśnie, ten układ ma się zatrzymać w momencie, kiedy dojedzie do końca. Czyli ten wózek ma jechać i tu dopiero ma się zatrzymać. Tak to ma działać, więc oprogramujmy to w ten sposób. Czyli tu mamy podtrzymanie. Żeby zatrzymać to, wprowadźmy nową sieć i teraz programujemy zatrzymanie. Czyli wprowadzamy styk i to jest nasza krańcówka numer 3. Czyli trójeczka to jest ta krańcówka i teraz nazwijmy ją, to będzie krańcówka do. Nazwijmy to krańcówka do z ładunkiem. Będziemy pisać. O, krańcówka do z ładunkiem. Dobra. I to jest nasza krańcówka do. Ale ona jest rozwierna, pamiętajmy o tym, czyli ona cały czas podaje zasilanie, więc naruszenie jej ją rozewrze, więc musimy ją oprogramować jako rozwierną. I teraz wstawiamy znowu sobie cewkę zwykłą
i możemy ją tutaj zmienić jako resetuj, czyli R. I teraz w momencie, kiedy naruszona zostanie ta krańcówka, no to nam powinno zatrzymać ten układ. I teraz sprawdźmy, czy tak faktycznie jest. Dobra, przechodzimy tutaj, uruchamiamy symulację, widzimy, że S nie jest na czerwono, jest nieaktywne i uruchamiamy wejście do. Klikamy i widzimy, że nie możemy jej włączyć. Dlaczego nie możemy jej włączyć? No bo jest krańcówka I03 jest w tej chwili nienaruszona, bo zobaczmy, tu mamy wejścia. I to jest nasza trójka. Ona musi być naruszona. W tej chwili ona jest naruszona, czyli bo ona jest podłączona jako normalnie zwarta, więc musimy ją w ten sposób oprogramować. I teraz uruchamiając przycisk do, widzimy, że Q1 jest podtrzymane. I ono jest podtrzymane tak długo, aż zostanie naruszona ta krańcówka. Następuje reset i wtedy już ona nie jest. Ale jak ją z powrotem naruszymy, no to widzimy, że już silnik się nie włącza, bo zostało przerwane, został on zresetowany i włączy się dopiero z powrotem po kolejnym podaniu sygnału. Także tak to działa, więc mamy tę kwestię załatwioną. I tutaj pojawia się kolejny problem. No bo teraz jeżeli wózek stoi w tym miejscu, no to nie może być możliwości, że my uruchomimy, żeby on jechał dalej. Więc naruszenie tej krańcówki, jeżeli tu wjedziemy, no to widzimy, że tutaj nam gaśnie nam ta trójka, czyli po prostu naruszyliśmy tą krańcówkę. Jak wózek stoi w tym miejscu, to nie może być możliwości włączenia. A jak przejdziemy sobie teraz do programu, zobaczcie, przejdziemy teraz do symulacji, zrobiliśmy sobie ten reset, ok, ale teraz tak, wózek stoi na końcu, więc jest naruszona ta krańcówka trzecia, czyli ona jest nieaktywna w tym momencie, czyli tak jak tutaj na module, ona zgasła, czyli jest nieaktywna. I teraz, jeżeli ja wcisnę przycisk, to widzimy, że na wciśniętym przycisku mamy zasilanie na Q1, czyli cały czas podaje nam zasilanie, a nie może być takiej, oczywiście jak ja go puszczę, to zasilanie zostanie zdjęte i puści nam ten styk, ale przytrzymując ten przycisk, będziemy mogli dalej przesunąć ten wózek, a taka sytuacja jest niedopuszczalna, on nie może pojechać, jeżeli ta krańcówka jest naruszona, to jest koniec, żadne wciśnięcie jakiegokolwiek przycisku nie może spowodować ruchu tego wózka dalej, więc musimy to zblokować. Żeby to zblokować, przechodzimy do programu i tu wstawiamy styk zwierny i 3. Tylko że on ma być w tej formie zwiernej. To znaczy, że jego naruszenie powoduje przerwę tutaj. Zobaczmy, jak to działa. O, i teraz jak odpalimy sobie symulację, no to widzimy, że jeżeli kliknę no to jest przerwa. On nie podaje, więc przytrzymanie tego przycisku nie. Dopiero kiedy wózek nam odjedzie, ta krańcówka zostanie naruszona, wejście zostanie aktywowane. Dopiero wtedy, jak wcisnę przycisk do, oto widzimy, że zasilanie zostaje podtrzymane, bo impuls doszedł i podtrzymuje nam zasilanie. I dopiero naruszenie tej krańcówki spowoduje reset i wyłączenie tego silnika. Także tak to wygląda. Ten element już mamy, ale pozostaje nam jeszcze jedna blokada, no bo za chwilę oprogramujemy sobie przyciski powrotne i teraz musimy zrobić coś takiego, żeby działanie silnika w jedną stronę negowało działanie silnika w drugą stronę. Nie może być takiej sytuacji, że uruchomimy jedną i drugą stronę. Więc teraz jeszcze wprowadźmy kolejny element, czyli zanegowanie tutaj tego silnika, czyli przechodzimy do programowania i teraz wrzucamy tutaj styk zwierny w to miejsce, ale Q, nie I, tylko Q, czyli wyjście. I teraz to będzie Q2 i Q2 to będzie nasz silnik powrót. Nazwijmy go silnik powrót. Silnik powrót bez ładunku. O, silnik powrót bez ładunku. Ok, nazwaliśmy to silnik powrót bez ładunku
i on musi być rozwierny z kolei. Czyli to znaczy, że jeżeli ten silnik chodzi, to tutaj będzie przerwa i ten silnik nie będzie mógł dostać sygnału. To nam zblokuje możliwość podania sygnału na silnik w momencie, kiedy będzie jechał w tą stronę. Czyli jeżeli w czasie, gdy wózek będzie cały czas jechał w tą stronę, nie możemy odpalić tego silnika. On musi dojechać do końca, musi tu się zatrzymać i dopiero wtedy możemy podać mu sygnał powrotny. Tak to będzie działać. Także to oprogramowaliśmy. I teraz mamy już tę gałąź oprogramowane dla silnika w tym kierunku, więc teraz skopiujmy to i zróbmy ruch w drugą stronę. Możemy to sobie skopiować po prostu, czyli klikamy Ctrl+C i tutaj za tym klikamy Ctrl+V. Możemy sobie nazwać te elementy w tym miejscu jako to będzie nazwiemy to, żeby to nam się nie mieszało, to będzie start i podtrzymanie. Silnika do, w nawiasie, z ładunkiem. OK. Dobra. I widzimy, że ta nazwa nam się tu pojawiła. To będzie, to też nazwiemy. To będzie reset silnika do po naruszeniu krańcówki. Nie karańcówki, tylko krańcówki. OK. Nazwaliśmy to. I teraz mamy trzecią gałąź. OK. I ta trzecia gałąź, tutaj to sobie skopiujemy tą nazwę z tej gałęzi. Kopiuj i wstawimy tu. I to będzie start i podtrzymanie silnika powrót. Tak jak mówiliśmy, powrót. I to będzie bez ładunku. Bez ładunku. OK. Dobra. I to też skopiujemy. Ctrl+C. No to tak. Wklej. I to będzie reset silnika powrót. Po naruszeniu krańcówki. Dokładnie. I teraz musimy tylko zmienić te styki. Czyli tutaj będzie styk, to będzie, i tu był i8, a teraz będzie tutaj i7 z tej strony. O! I nazwiemy go, albo najpierw wezmę tu stąd i Ctrl+C i przesuniemy to na 7 i wstawimy mu nazwę, która już potem będzie wszędzie się nam wyświetlać, czyli to jest przycisk powrót bez ładunku lewa. OK. Czyli z lewej strony, czyli to jest ten przycisk, powrót bez ładunku, a tutaj będzie, też sobie to skopiujemy i przestawimy sobie to na 1 i to będzie przycisk powrót bez ładunku prawa strona. Czyli to jest przycisk powrót, to jest ten. I tak to działa. Tak samo krańcówki zmieniamy. To nie będzie 6. krańcówka, tylko sobie skopiuję nazwę od razu, żeby... Nie, cofnij. Kopiuj. I to będzie krańcówka 6. Wklej i to jest krańcówka powrót bez ładunku. O, i to jest ta krańcówka, czyli to jest ta krańcówka 6. I tak samo tu zmieniamy, że to będzie silnik pierwszy z kolei zanegowany, a to będzie drugi. Czyli odwrotna sytuacja. Jeżeli ten działa, no to ten nie może działać. Jeżeli ten nie działa, to ten może działać. Tak to będzie funkcjonować. I to samo robimy przy resecie już. Czyli krańcówka 6 zamiast 3.
I tak samo silnik drugi zamiast pierwszego. O. I już mamy oprogramowany ruch w jedną i w drugą stronę. Możemy teraz sprawdzić ten układ, tylko tymczowo, żeby to zrobić, muszę tutaj odpiąć te zaciski 6-7, no bo w tej chwili jeszcze nasz moduł rozszerzeń nie podaje nam 10 V, podaje nam 0 V, a musimy to dopiero oprogramować, ale nie chcę mieszać za bardzo teraz w tych ustawieniach, żeby Wam się też nie pomieszało. Tymczasowo muszę zewrzeć zacisk 5 z 6, bo piątka podaje na sztywno 10 V, więc mogę po prostu zasymulować podanie tych 10 V na zacisk 6 i tym samym po prostu zrobić tak, że tak jakby pełna moc teraz będzie na falowniku. Więc teraz jeżeli wczytamy program do układu, powinno nam to wszystko zadziałać. Sprawdźmy to. Wchodzimy w komunikację. Widzimy, że moduł nam się połączył i teraz wysyłamy program do urządzenia. Klikamy tak i teraz on się nas pyta, czy zapisać hasło. Jeżeli byście chcieli to zrobić, to musicie zapisać sobie to hasło, bo inaczej potem ono się nigdzie Wam nie wyświetli i jeżeli zapomnicie to hasło, nie będziecie mogli potem wejść w ustawienia. Ja klikam nie, bo to potem trzeba przywracać do ustawień fabrycznych i jest to uciążliwe. Także wysyłamy to na moduł. OK. Nawiązywanie połączenia. Jesteśmy połączeni i uruchamiamy program. OK. I teraz możemy sobie to zasymulować, czyli wózek stoi w tym miejscu, uruchamiamy i widzimy, silnik zaczyna nam się rozpędzać powoli, zgodnie z nastawionym czasem. I będzie się rozpędzał do 50 Hz. Możemy to sobie przestawić na razie, albo nie będę mieszał. Niech się rozpędzi. Widzimy, jak się rozpędza. OK. Powiedzmy, że wózek jedzie. Na razie te krańcówki nie reagują, bo jeszcze nic nie oprogramowaliśmy. O, i widzimy, następuje zatrzymanie. I teraz to, co oprogramowaliśmy, zobaczmy. Wciśnięcie tego przycisku albo tego przycisku nie spowoduje nam ruchu, nie możemy. Ale w drugą stronę możemy odpalić. Widzimy, wirnik zaczyna wirować w drugą stronę. Więc jedziemy w drugą stronę. I jedziemy. I teraz tak, zobaczcie. Teraz zwiera nam zacisk Q2. Jak widzimy, tutaj mamy na Q2 mamy dwójeczkę. Ona jest zwarta. Więc póki działa Q2, my nie możemy uruchomić ruchu w drugą stronę. Dopiero naruszenie tej krańcówki powoduje, że Q2 nie jest zwarte i w tym momencie naruszenie tej krańcówki blokuje nam ruch w tą stronę. Nie możemy ruszyć, ale w tą stronę możemy uruchomić silnik z powrotem. I blokuje. I w tą stronę. I blokuje. I to już sobie oprogramowaliśmy. Tak to wstępnie nam działa. Więc możemy przejść do dalszych części programu. Dobra. Przechodzimy do programowania. OK. Czyli to już nam tutaj funkcjonuje, więc teraz możemy przejść do już programowania prędkości. Przechodzimy dalej, czyli tworzymy sobie nową sieć. Wrzucamy nową sieć. Przechodzimy niżej i teraz tak. W kolejnym etapie programowania będziemy musieli stworzyć sobie takie styki wirtualne. Dwa styki wirtualne. Jeden styk będzie odpowiadał za prędkość standardową, czyli przy rozruchu, a drugi będzie odpowiadał za prędkość przy zatrzymaniu. Więc układ nasz musi rozpoznać, kiedy ma być prędkość standardowa, kiedy przy zatrzymaniu. Prędkość standardowa jest wtedy, kiedy ruszamy, stąd mamy standardową, dalej mamy standardową i tu pomiędzy tymi krańcówkami w ruchu w tą stronę jest już prędkość przy zatrzymaniu. I tak samo w drugą stronę. Ruszając stąd mamy standardową, tu mamy standardową, a na tym etapie już pomiędzy tymi krańcówkami ma być prędkość przy zatrzymaniu w tym kierunku. Więc musimy zrobić dwa styki wirtualne. Jeden będzie odpowiadał za prędkość standardową, drugi za prędkość przy zatrzymaniu. Więc zróbmy to. Tworzymy sobie cewkę, zwykłą cewkę. To będzie zwykła cewka.
i to jest nasza cewka. Pomijamy wyjścia, mamy Q1, Q2, Q3 i Q4 to są nasze standardowe. Zaczniemy od piątki. Dlaczego tak mówię? Bo 1, 2, 3 i 4 są tutaj. To są fizyczne, faktyczne przekaźniki. Natomiast my programujemy przekaźniki wirtualne, których nie ma tu fizycznie, ale my je będziemy mieli w programie i one będą nam pomagały w działaniu tego programu. Więc mamy tą Q5 i ta cewka Q5 będzie to, nazwiemy to jako styk i to będzie styk prędkość standardowa. Prędkość standardowa. Standardowa. OK. Styk prędkość standardowa i to jest nasz jeden styk. I teraz drugi styk, dodajemy styk równoległy, damy to, czy możemy tu dostawić? Tu możemy, tak. I mamy styk dodatkowy, tu nam widzimy dodał się nam jakiś styk na początek, ale zaraz do tego przejdziemy i to będzie 6 i to będzie styk prędkość przy zatrzymaniu, nazwiemy to. Prędkość przy zatrzymaniu. Dobra. OK. I mamy dwa styki. Q05, Q06. Prędkość standardowa i przy zatrzymaniu. I teraz one nam muszą się przełączać. My nie chcemy, żeby one działały równolegle. One mają działać tak, że albo jeden działa, albo drugi działa. Więc musimy je oprogramować jako cewkę bistabilną. Czyli nie tutaj, tylko tu musimy przestawić to jako cewka bistabilna i tak samo tutaj uruchomimy to jako cewkę bistabilną. I teraz wyzwalaczem, po pierwsze, prędkość standardowa będzie w momencie, kiedy uruchamiamy, czyli jeżeli mamy tutaj naruszony ten układ, no to wtedy ma się aktywować prędkość standardowa. No dobra, ale jak zrobić, żeby negowało to prędkość tą drugą? Dodajemy dodatkową sieć, dobra, przechodzimy niżej i teraz musimy zanegować działanie tych dwóch przekaźników, czyli tak samo jak robiliśmy to tutaj, czy tak samo jak robiliśmy to tutaj. Jeden przekaźnik neguje drugi. Q5 ma działać jako pierwszy, więc wstawiamy tutaj przekaźnik piąty i on ma być rozwierny, czyli w momencie, kiedy on, nie mogę tego włączyć, rozwierny i wstawiamy tutaj, to jest styk, a tu wstawiamy cewkę. Cewka jest elementem końcowym i tu będzie cewka 6. Co to znaczy? Że działanie tego, jeżeli on jest rozwarty, to ten może działać. Natomiast jeżeli on jest zwarty, czyli działa, jeżeli jest aktywny, to ten nie może działać. I tak samo musimy wprowadzić taki sam element w drugą stronę, czyli odwrotnie. Jeżeli ten styk będzie nam działał, to ten piątka nie ma nam działać. Po prostu jest to zanegowane w drugą stronę. Piątka. W ten sposób. I mamy takie dwa elementy, czyli one wzajemnie na siebie wpływają. Co to spowoduje? Sprawdźmy najpierw w symulacji, zanim cokolwiek uruchomimy. Sprawdźmy w symulacji, jeżeli ja to uruchomię, no to widzimy, że jako pierwszy element zadziałał ten i teraz widzimy, że po uruchomieniu aktywna jest prędkość przy zatrzymaniu, ale my chcemy aktywować prędkość, ale teraz jeszcze nic nie działa. Zobaczcie, jest aktywna prędkość przy zatrzymaniu. Ona jest podświetlona, więc ona jest aktywna po uruchomieniu programu. Ale my chcemy, żeby po starcie, czy to w jedną, czy w drugą stronę, aktywowała się prędkość standardowa. Więc, żeby to zrobić, możemy tu, w tym miejscu, wrzucić dodatkową cewkę równolegle razem z pracą silnika. Jeżeli uruchomi się silnik ten, czy uruchomi się, przejdźmy tutaj niżej, czy w drugą stronę, obojętnie którykolwiek z tych silników, czy to będzie ruch do z ładunkiem, czy powrót bez ładunku, ma się uruchomić nam prędkość standardowa, czyli Q5. I tak samo
tak samo w tym miejscu i ma się podtrzymać. Czyli włącza się prędkość standardowa i to ma być cewka typu set, czyli ma się podtrzymać. Po uruchomieniu, po kliknięciu ona ma się podtrzymać. Więc włączenie teraz tego układu spowoduje włączenie prędkości standardowej. Zobaczmy sobie to najpierw w symulacji. OK. Bo tak naprawdę my nie będziemy tego widzieć tutaj w układzie, więc jeżeli teraz byśmy uruchomili układ, no to dalej on działałby tak samo, my byśmy tego nie widzieli, ale w symulacji będzie to widać. Więc odpalmy sobie symulację, widzimy, że jest aktywna prędkość przy zatrzymaniu Q6, a Q5 nie. Ale jeszcze nic nie uruchomiliśmy. Więc teraz zobaczmy, jak to zadziała, kiedy uruchomimy sobie tutaj. Przede wszystkim musimy tu zasymulować, że krańcówka trzecia, czyli z tamtej strony jest aktywna, bo tam jeszcze tutaj nic nie dojechało, więc ona jest nienaruszona, więc jest aktywna, bo wejście normalnie zwarte, czyli jest zwarta, czyli podświetlona. Natomiast krańcówka tutaj powrót, czyli szóstka, jest naruszona przez wózek. Stoi wózek, więc ona nie jest podświetlona. I teraz uruchamiamy ruch do. Klikamy ruch do i uruchomiliśmy ruch do. Wózek ruszył, naruszyła się nam krańcówka powrót, ale to nie reaguje, ale widzimy, że podświetliła się prędkość standardowa. I teraz jak zrobić to przełączanie? I teraz naruszenie styku nie jedynki, to musimy zmienić w programowaniu, bo to nam wrzuciło ten styk standardowo, bo kiedy wstawiamy dwa równoległe styki, no to dwie równoległe cewki tutaj na wyjściu, no to musi nam jakiś styk być tutaj na początku, bo cewka jest elementem końcowym, więc coś na początku musi być. Ale to musimy zmienić na jedziemy teraz w tamtą stronę, czyli to będzie krańcówka czwarta. Czyli krańcówka czwarta, wejście czwarte, to będzie spowolnienie z ładunkiem. Nazwijmy to tak. Spowolnienie w nawiasie z ładunkiem. I w ten sposób przypiszemy już funkcję tej krańcówce do spowalniania. Więc ten element spowoduje spowolnienie. I teraz od razu możemy taki sam element dodać, jeśli chodzi o spowolnienie krańcówki w drugą stronę. Czyli tak samo spowolnienie wybierzemy sobie piątkę i piątka to jest spowolnienie powrót. Czyli spowolnienie powrót, nazwiemy to spowolnienie powrót w nawiasie bez ładunku. OK, spowolnienie powrót bez ładunku, a tutaj mamy z ładunkiem. OK, czyli mamy takie dwa elementy, i to ma działać tak samo, czyli ma przełączać nam, naruszenie tej krańcówki ma przełączać nam w tamtą stronę, naruszenie tej krańcówki ma przełączać w tamtą stronę. Ale zobaczmy, co teraz się będzie działo. Jeśli wrzucimy to teraz do układu, to dalej nie będziemy widzieć tych zależności, więc zróbmy to w symulacji. Odpalmy sobie teraz symulację i zobaczmy, jak to nam zadziała. Najpierw musimy zasymulować stany tych wejść. Zobaczcie, w tej chwili wózek stoi w tym miejscu, więc jest naruszona krańcówka powrót, czyli krańcówka numer 6 i ona jest naruszona, więc jest nieaktywna. Natomiast te pozostałe nie są naruszone, więc są aktywne tutaj. I teraz uruchamiamy sobie symulację. Widzimy, że jeszcze nic nie jest włączone. Jest naruszona krańcówka więc możemy uruchomić ruch. I teraz tak, uruchamiamy ten ruch, następuje impuls i silnik Q1 działa. Nasz wózek ruszył
zatrzymała się, ta krańcówka została naruszona i teraz jedziemy dalej. I teraz zobaczmy, co się wydarzy. Wózek sobie jedzie, my sobie to symulujemy na razie. Mamy teraz prędkość standardową, widzimy, bo uruchomienie tego aktywowało nam zarówno silnik pierwszy w tą stronę, jak i prędkość standardową, czyli przekaźnik prędkości standardowej jest aktywny. Ale teraz wjeżdżamy sobie tutaj i teraz, tak jak mówiliśmy, ta krańcówka nie miała zmieniać nam prędkości przy ruchu w tę stronę. Dopiero ta. Ale jeżeli my naruszymy krańcówkę, to jest krańcówka numer 3-4, to jest 5. Jeżeli naruszymy krańcówkę 5, zobaczmy, co się wydarzy. Naruszamy krańcówkę 5 i zobaczcie, naruszyliśmy tę krańcówkę 5, a zmienił nam się styk na prędkość przy zatrzymaniu. Nie miało tak być. Nie mieliśmy tego zrobić w ten sposób. Ta miała być nieaktywna. Co musimy teraz zrobić? Dobra, przechodzimy znowu do programu. Widzimy, że tak nie może być, ona nam nie ma aktywować tej prędkości, więc przejdźmy do programu. Co musimy zrobić, żeby przy ruchu do, czyli krańcówka, przy ruchu przy 5, nie aktywowało nam tej krańcówki? Musimy wstawić przed tym stykiem jeszcze dodatkowo styk silnika styk silnika Q02, czyli zwierny Q02. Wstawiamy z tej strony. Tak samo tutaj będzie też zwierny, bo to są te same gałęzie. I teraz o co chodzi? Mamy tutaj spowolnienie powrót, czyli 5, czyli przy ruchu powrotnym. Więc jeżeli Q1 jest aktywny w tym miejscu, tu ma być w sensie, przepraszam, Q2. Jeżeli Q2 to jest powrót, bo tu mamy powrót, a tu mamy do. Jeżeli teraz rozważymy sobie ten ruch w ten sposób, no to jeżeli Q2 jest aktywne, no to I5 powoduje nam zmianę. Ale tutaj dopiero jeżeli Q1 jest aktywne, powoduje nam zmianę. To znaczy, że teraz tak, jeżeli w tej chwili przejdziemy do symulacji, no to zobaczmy, jak to teraz wygląda. Jesteśmy teraz w symulacji. Z powrotem jakby symulujemy wartości początkowe, czyli wózek stoi na początku, krańcówka 6 jest naruszona, więc jest tu nieaktywna, a te 3 pozostałe są aktywne, więc uruchamiamy symulację. Dobra, i teraz zobaczmy jeszcze raz. Wszystko stoi w miejscu. Wszystko stoi w miejscu. W tej chwili aktywna jest prędkość przy zatrzymaniu. My uruchamiamy ruch do. Klikamy. Zobaczcie, i zmieniła się prędkość na prędkość standardową. Wózek ruszył i krańcówka została naruszona. Jedziemy dalej. I teraz zobaczcie, wózek jedzie, narusza tę krańcówkę, czyli krańcówkę numer 5 i zobaczmy, co się wydarzy. Naruszamy, jest w tej chwili aktywny ruch Q1. Zobaczmy, silnik Q2 nie działa. Więc tu, jak zobaczymy sobie w tym miejscu, widzimy, że tutaj mamy czerwono całą gałąź, bo Q1 działa. Tutaj kończymy na Q2. Q2 nie działa. Więc jeżeli naruszymy krańcówkę 5, zobaczcie, naruszamy krańcówkę 5, tutaj nam się deaktywowało, naruszamy ją z powrotem, zobaczcie, prędkość się nie zmieniła. Jedziemy dalej. Wózek przejeżdża krańcówkę 5 i narusza krańcówkę 4. Naruszana została krańcówka 4 i dopiero wtedy nastąpiła zmiana, przełączenie. Dojeżdżamy do końca, naruszamy krańcówkę 3 i układ się zatrzymuje. Widzimy, silnik Q1 nie pracuje i jest koniec. I teraz jesteśmy w takim układzie, że naruszona jest krańcówka 3, więc jest nieaktywna, a te 3 pozostałe są aktywne, bo nie są naruszone. I teraz robimy ruch powrotny. Klikamy powrót i znowu prędkość się przełączyła w standardową, ale teraz już działa silnik Q02. I zobaczcie, wózek ruszył, jedzie w tę stronę i narusza krańcówkę, to jest krańcówka 4. Zobaczcie, naruszamy krańcówkę 4, czyli ta już jest aktywna, bo ruszyliśmy z miejsca. Naruszamy, zobaczmy, tutaj mamy te układy, naruszamy krańcówkę 4 i zobaczmy, nic się nie dzieje. Naruszenie krańcówki 4 nie powoduje zmiany, bo nie działa silnik Q01, tylko Q02 teraz. Więc dopiero naruszenie krańcówki 5
zobaczcie, spowoduje zmianę stanu i prędkość przy zatrzymaniu. I wózek zwalnia, dojeżdża do końca i zatrzymuje się na krańcówce 6. Naruszona krańcówka powoduje wyłączenie silnika Q02. I tak to działa. Dzięki temu zbudowaliśmy teraz układ, który będzie właśnie tak działał, że przy ruchu w tę stronę ta krańcówka jest nieaktywna, tylko ta jest aktywna, a przy ruchu w tę stronę ta jest nieaktywna, a ta jest aktywna. Czyli wózek jadąc w tą stronę na tym etapie i na tym etapie jedzie z prędkością standardową, a na tym jedzie z prędkością przy zatrzymaniu. I tak samo w drugą stronę. Na tym i na tym etapie jedzie z prędkością standardową, a na tym etapie jedzie z prędkością przy zatrzymaniu. I to już zrobiliśmy sobie, więc jak już mamy działanie tych przekaźników, no to teraz możemy już przejść do sterowania prędkością. W tym celu już odepnę teraz te zaciski 5 i 6 stąd i z powrotem podłączymy zaciski 6-7. Tak jak było do tej pory, bo teraz już nie będziemy podawać tych 10 V. OK. I teraz już będziemy podawać prędkość już z modułu rozszerzeń z wyjścia QA1. Więc teraz przejdziemy sobie już do programowania prędkości. Dobra, wchodzimy w programowanie i już ta część układu jest OK, to już nam tutaj funkcjonuje. Symulacja nam pokazała, że jest w porządku. Jeszcze nie nazwaliśmy tutaj sobie tych elementów, więc je nazwijmy, te co dodaliśmy, czyli to będzie, nazwijmy to ten element, nazwijmy przełączanie prędkości ruch do, bo to jest do, kiedy silnik Q1 pracuje, czyli przełączanie prędkości ruch do. Następny element to będzie przełączanie prędkości ruch powrót. Dobra, mamy przełączanie prędkości ruch do i przełączanie prędkości ruch powrót. I teraz to jest, ja to nazwę negacja, czyli że negacja standard przy zatrzymaniu, to nazwiemy negacja przy zatrzymaniu standard. OK. Negacja standard przy zatrzymaniu i negacja przy zatrzymaniu standard. Dobra. I wstawiamy sobie nową sieć poniżej i zaczniemy już programowanie prędkości. Tak jak wspominałem wcześniej, będziemy mieli 4 prędkości. I teraz w jaki sposób mamy regulować te prędkości? W jaki sposób mamy regulować to, co pojawia się na wyjściu QA1? Bo tak jak wspominałem, na wyjściu QA1 będziemy podawać wartość od 0 do 10 V. 10 V oznacza pełną moc, 50 Hz, natomiast 0 V oznacza 0 Hz. Na przykład 5 V oznacza 25 Hz, czyli połowę wartości. Zobaczmy, jak to działa w programie. Żeby wyregulować coś takiego, musimy w nowej sieci wstawić sobie regulator PID. Znajdziemy go tutaj na liście takich dodatkowych modułów, których fizycznie nie mamy na stole, ale możemy dzięki tym wirtualnym modułom programować różne funkcje. Wstawiamy sobie taki moduł regulator taki PID i nazwiemy go, to będzie nasza, zaczniemy od prędkości standardowej w ruchu do, czyli nazwiemy go prędkość standardowa do z ładunkiem i widzimy ten regulator, tak coś tu nazywa i to będzie nasz pierwszy regulator. I teraz tak. Tutaj jest pełno takich nóżek, ale nie będziemy wszystkiego używać. Nas interesuje tak. EN to jest jedno wejście, to jest odblokowanie modułu funkcyjnego przy stanie 1, czyli musi być tutaj podany stan 1, żeby ten moduł w ogóle był aktywny. Jeżeli nie będzie podane stanu 1, no to ten moduł nie będzie aktywny. Wstawiamy cewkę, bo na pewno cewką będziemy to sterować. Styk, przepraszam, nie cewka, tylko styk. Styk zwierny wstawiamy. I teraz tak, co ma aktywować nam tą prędkość standardową? To jest podstawowe pytanie. Kiedy prędkość standardowa ma być aktywna? Wtedy, kiedy aktywny jest przekaźnik Q5, bo to jest prędkość standardowa. Więc wybieramy to i wybieramy nie jako wejście, tylko jako wyjście 5.
Czyli w momencie, kiedy będziemy mieli tu 1, będzie aktywny ten regulator. To jest pierwszy warunek, który musimy mieć. Ok, bo prędkość standardowa. Kolejnym elementem, który jest istotny, jest do. Kiedy mamy ruch do. Nas interesuje ruch do, nie ruch powrotny, tylko ruch do. I to jest element EP. Aktywacja członu, czyli aktywacja tego, co będzie na wyjściu QP, bo to jest kolejne wyjście, ale do tego za chwilę przejdziemy. EP to jest kolejny element, czyli aktywacja tego członu QP. On będzie aktywny w momencie, kiedy mamy ruch do, więc to samo. Wstawiamy styk zwierny Q, przypinamy go do EP. I to będzie nasz ruch do, czyli silnik do. Czyli teraz w momencie, kiedy mamy prędkość standardowa Q5 jest aktywne i ruch do jest aktywny, to ten regulator nam działa. I tyle. To jest ta pierwsza kwestia. Teraz kolejna kwestia to jest wejście I1. Wejście analogowe modułu funkcyjnego. I co tu będziemy podawać? Tutaj musimy podać styk analogowy. Tak jak widzimy tutaj takie pogrubione wejścia to są wejścia analogowe. Cieniutkie nóżki to są wejścia cyfrowe. Tak samo tutaj. Cieniutka nóżka to jest wyjście cyfrowe, natomiast grube nóżki to są wyjścia analogowe. Nas interesuje styk analogowy i widzimy, że podświetlają się tylko te wejścia, pod które możemy przypiąć. Nie możemy go przypiąć tutaj, tylko tu. Nas interesuje wejście pierwsze. Podpinamy go pod wejście pierwsze. I teraz co tutaj będzie? Tak naprawdę tutaj nie będziemy sterować niczym z wejść, bo nas wejścia nie interesują. Jeżeli mielibyśmy na przykład jakiś regulator, takie pokrętło, które podłączylibyśmy pod wejście, to moglibyśmy tutaj regulować to na przykład jakimś pokrętłem i wtedy ten stan tutaj podawany na wejście odzwierciedlałby się nam w programie jako jakaś wartość. Natomiast my tego nie mamy, więc podajemy wartość taką na sztywno, więc tu musimy przełączyć na stałą wartość. I teraz co tutaj wpisać? I tutaj za chwilę do tego przejdziemy. Na razie zostawiamy 0. Co będziemy mieli na wyjściu? Na wyjściu będziemy mieli cewkę analogową. Wyjście QP, czyli cewka analogowa. I teraz, czy to ma być nasze wyjście to? No jeszcze nie. Bo to, co wyjdzie tu na końcu, to będzie wynik ostatecznego rachunku jakiegoś tam, czyli będziemy mieli 4 różne zaprogramowane prędkości i któraś z tych 4 prędkości, w zależności od położenia wózka i cyklu, w jakim jesteśmy, będzie podawana na to wyjście QA1. Ale to nie możemy teraz bezpośrednio na tym regulatorze przypisać tego wyjścia QA1, bo wtedy to będzie na sztywno przypisane to, co tutaj się pojawi z tego QA1. Ale na potrzeby tego możemy tak zrobić na chwilę obecną. Przypiszmy sobie tymczasowo tutaj wyjście jakieś tam inne. Powiedzmy, że na chwilę, na obecną chwilę, żeby można sprawdzić sobie tutaj w tym układzie regulację prędkości. Dajmy tu QA10. I teraz do tego QA10, żeby ono było aktywne, żeby to wyjście QA1 działało na to QA10, było wynikiem tego QA10, musimy przejść tutaj do projektu, zaznaczyć sobie ten moduł rozszerzeń i tutaj przejść na wyjścia analogowe i to jest nasze wyjście QA1 i do niego przypisać QA10 i klikamy tak. I teraz QA10 jest przypisane do QA1, czyli fizyczne wyjście QA1 z tego modułu jest naszym cyfrowym, może nie cyfrowym, ale tym takim wirtualnym wyjściem QA10 w programie. I teraz jak przejdziemy do programowania, no to teraz to, co tu w programie podamy na QA10, to fizycznie będzie podane na QA1 na tym module, bo przypisaliśmy to wyjście fizyczne do wirtualnego wyjścia w programie. Więc teraz jak możemy podać tutaj jakąkolwiek wartość? I jaką wartość w ogóle mamy podać? Jeżeli przejdziemy sobie teraz do projektu i wejdziemy sobie tutaj w parametry rozszerzenia, no to zauważymy, że wyjście tutaj QA1 w tych parametrach jest dezaktywowane. Musimy je aktywować. I teraz możemy je aktywować jako 0,10 V albo jako pętlę prądową. Nas interesuje 0,10 V, więc wybieramy 0,10 V. I tu się pojawia skalowanie.
ale skalowanie jest, tutaj możemy wybrać skalowanie 1 mV, 10 mV, 0,1 V. My zostawiamy brak, żeby Wam wyjaśnić, o co chodzi. Tutaj jest od 0 do 4095. Co to jest to 4095? To jest, można powiedzieć, wynik tych 12 bitów. 12 bitów to jest 2 do potęgi 12, co daje nam 4096. Ale jeżeli liczymy od 0, czyli mamy 4096 elementów, na tyle elementów możemy podzielić ten sygnał wyjściowy. Żeby tak to przyrównać, mamy zakres od 0 do 10 V, ale my nie będziemy podawać na wyjściu wartości na przykład 5,5 V. Nie będziemy podawać 5,54 V. Nie, ale jeżeli to 10 V podzielimy sobie na 4096 elementów, no to możemy w ten sposób sterować, czyli 4095, bo liczymy od 0, nie od jedynki, tylko od 0, czyli od 0 do 4095, czyli 4095 oznacza 10 V, a na przykład 2047, czyli połowa z 4095 będzie oznaczało 5 V, co dla falownika będzie znaczyło 25 Hz. Ja wiem, że to jest trochę zagmatwane, ale no nie wiem za bardzo, jak mam to Wam bardziej wytłumaczyć. Więc to 4095 to jest ta wartość 100%. To jest 100%, czyli 10 V. Taka informacja jest nam bardzo przydatna. I teraz wchodzimy w programowanie i wracamy do tego elementu. I tutaj właśnie wprowadzamy ten sygnał 4095. To jest nasze wejście. I teraz tutaj na wejściu mamy 4095. I teraz jeszcze jeden element dla nas jest ważny, czyli wzmocnienie członu proporcjonalnego, bo tu jest to nasze wejście 4095, a to KP, czyli wzmocnienie członu proporcjonalnego, jest podawane w procentach. I teraz jeżeli też wprowadzimy tu styk analogowy na wejście KP i tak samo tu przypiszemy jako wartość stałą, no to tu wprowadzamy procenty. I teraz jeżeli tutaj damy 50% na przykład, wpiszemy 50%, to na wyjściu powinniśmy uzyskać 50% z tej wartości wejściowej. To jest trochę zagmatwane, ale no tak to działa. Czyli tutaj będziemy, ta wartość nas interesuje. Możemy wprowadzać na przykład 75%, możemy wprowadzać 50% i tak dalej. Możemy zmieniać sobie tę wartość w zależności od tego, co chcemy uzyskać. I my mamy tak, to jest nasz ruch do. Nasz ruch do, my go tutaj od razu możemy nazwać sobie ten element, czyli to jest tak, regulacja prędkości, nazwiemy to, regulacja prędkości, standard, bo to standard jest, i powiedzmy, że to będzie 20% prędkości tego. 20%, bo to będzie z ładunkiem. I to jest ruch do. Nazwiemy to ruch do. OK. Czyli mamy tak, 4095 elementów, ale 50% z tego na wyjściu będzie podane nam połowa z tego, czyli teoretycznie 2047. Sprawdźmy to sobie w symulacji. Sprawdźmy sobie wejścia. Widzimy, że mamy naruszone tak 3, 4, 5 i 6, bo wózek stoi w tym miejscu. OK, więc uruchamiamy układ i włączamy ruch w kierunku do. Włączyliśmy i zobaczmy, mamy na wyjściu 2047 i teraz zobaczmy, możemy podczas tej całej symulacji zmieniać sobie tą wartość. Jeżeli podamy tutaj 100% i akceptuj, no to widzimy na wyjściu mamy 4095, to co mówiłem, bo w takich wartościach po prostu podaje się te wyjścia analogowe, czyli 4095 w tym miejscu oznacza, że na wyjściu będziemy mieli 10 V. Jeżeli podamy tutaj na przykład 50%, akceptuj, to mamy 2047, czyli na wyjściu będziemy mieli 5 V. Więc no, tu już nam działa w symulacji, więc przejdźmy teraz do programu. W programie sprawdzimy sobie te wartości. Tutaj mamy 50%, dobra. Wchodzimy sobie do komunikacji. Musimy połączyć się z naszym modułem.
Łączymy się z modułem. OK, połączyliśmy się z modułem i teraz możemy przesłać program do urządzenia, czyli wysyłamy. Oczywiście nie chcemy hasła. Pyta nas, czy zatrzymać urządzenie, bo jesteśmy w trybie run, czyli zatrzymujemy, bo nie możemy wczytać programu, póki jesteśmy w trybie run, więc musimy wejść w tryb stop. OK, i czy z powrotem przełączyć w tryb run? Tak, dobra. Przełączyliśmy się w tryb run. I teraz już mamy oprogramowane prędkość standardową, więc teraz jeżeli tu możemy sobie włączyć nawet na żywo podgląd tych wszystkich styków, czyli tak jak mamy w programie, i teraz możemy sobie uruchomić ten, zobaczcie, tutaj teraz widać na przykład jak styki się zmieniają, czyli jeżeli ja naruszam, to zmienia się na przykład styk 6, to widać teraz tutaj na diagramie i teraz uruchamiamy nasz silnik. Następuje rozruch, widzimy, że tutaj się podświetliło i mamy prędkość standardową. I teraz co mamy na wyjściu? 2047. Zobaczmy, jak to wygląda na falowniku. Powinien on dojechać do 20, przestawmy to, widzimy, dojechał do 25 Hz i koniec, i stoi. I tak to działa. Może zróbmy tak, żeby było widać to razem z tej perspektywy widać zarówno ruch wirnika, jak i prędkość tutaj na falowniku. I teraz w programie podczas aktywnej pracy możemy zmienić tą prędkość, czyli jeżeli tutaj wprowadzimy sobie 75 w tą wartość, na przykład i wyślemy, widzimy, że wirnik zaczyna przyspieszać. I teraz wprowadziliśmy sobie 75% prędkości. Jeżeli wprowadzimy sobie na przykład 10% albo tam 15% i wysyłamy informację, widzimy, że już silnik zwalnia, wirnik zwalnia do 15% prędkości, do 15% prędkości wirnika. I mamy 7,4. I teraz mamy prędkość 15%. Nas interesuje 20%, bo tak sobie założyliśmy, że przy ruchu z ładunkiem będziemy mieli tutaj 20%, więc ustawiamy 20%, czyli to będzie 10 Hz. Tu jest 9,9. Także tak to wygląda. Zatrzymajmy sobie ten układ. Czyli wózek jedzie i dojeżdża do końca. Układ się nam zatrzymał. Także wiemy już, jak regulować prędkość regulatorem PID, który mamy oprogramowany w tym sterowniku EasyE4, więc teraz musimy dodać pozostałe 3 takie regulatory i wyregulować pozostałe prędkości w zależności od tego, czy pracuje nam przekaźnik, czy działa przekaźnik Q1 czy Q2, czyli czy silnik pracuje w jedną bądź w drugą stronę, i w zależności od tego, czy naruszymy tą krańcówkę, żeby przełączyć się z prędkości standardowej na prędkość przy zatrzymaniu. Także skopiujmy sobie teraz te regulatory. Kopiujemy cały ten element kopiujemy i wstawiamy. Ten jeden jest gotowy, to jest nasza prędkość także wstawimy sobie kolejne, nazwiemy je od razu, żeby nam się nie mieszały, czyli to jest prędkość standard i tutaj będzie prędkość standardowa, to będzie ruch powrót, czyli powiedzmy, że będzie 50% i to będzie ruch powrót bez ładunku. Czyli będziemy mogli bez ładunku jechać szybciej. W ten sposób. Dobra. I kopiujemy sobie dalej. Kolejny element wstawiamy. OK. I teraz będziemy mieli to jest regulacja prędkości. To będzie przy zatrzymaniu. Czyli to będzie prędkość przy zatrzymaniu, ruch do. I Ctrl-C, Ctrl-V wstawiamy
to będzie ostatni ten element, czyli to będzie bez ładunku, ruch, powrót. O, w ten sposób. Dobrze, i teraz mamy te 4 prędkości standardowe. I teraz tak, na wyjściu mamy wszędzie kóła 10. Za chwilę Wam coś zademonstruję, coś Wam pokażę. Najpierw oprogramujmy sobie te prędkości. To już mamy oprogramowane, to jest nasza pierwsza. Teraz tutaj mieliśmy 20%, tak? Czyli zmieńmy sobie to ustawienie na 20. Ok, tu mamy 20%. Teraz tutaj mamy ruch, to jest nasza prędkość 50% powrót, to dobrze jest, ale teraz powrót. Jakie warunki muszą być przy powrocie? Prędkość standardowa powrót, czyli Q05 to jest prędkość standardowa, ale powrót jest silnik Q2, więc musimy wybrać silnik powrót. Czyli ten regulator będzie aktywny, kiedy będzie silnik powrót aktywny. Ok, także to jest to. Teraz lecimy dalej. Mamy teraz kolejny ruch, czyli prędkość przy zatrzymaniu, więc teraz z kolei zmieniamy już tutaj styk na 6, czyli prędkość przy zatrzymaniu, czyli wtedy, kiedy Q6 jest aktywny i Q1 jest aktywny, ale tu mamy ruch powrót, czyli jeżeli mamy ruch powrót, to tu będzie 2. O, czyli Q2 powrót, czyli jeżeli Q2 jest aktywne powrót i aktywna jest prędkość przy zatrzymaniu, no to wtedy mamy prędkość taką, czyli tutaj chcemy mieć 15%, czyli wprowadzamy 15. Mamy 15%, a nie, tu chyba za daleko zajechałem, tak, i czego nie zmieniliśmy? Tu nie zmieniliśmy. Prędkość przy zatrzymaniu, tutaj za daleko zajechałem jeszcze. Tu zmieniamy na 6, czyli prędkość przy zatrzymaniu i ruch do. I tutaj mamy mieć 5%, czyli tutaj wprowadzamy sobie 5%. Ok. Mamy to? Dobra. I teraz tak. Teraz mamy tu wszędzie na wyjście QA10 jest przypisane i mamy wprowadzone 15, tu mamy wszystkie wartości, w zależności od tego, który układ będzie działał. Więc zasymulujmy to sobie, albo nawet możemy to podać i zobaczmy, jak to zadziała nam faktycznie. Wyślijmy tą konfigurację do urządzenia. Ok, jesteśmy połączeni. Zatrzymajmy urządzenie, wysyłamy konfigurację. Ok, konfiguracja jest wysłana, uruchamiamy program i przejdźmy sobie do podglądu. Zobaczmy, jak to działa. Wózek w tej chwili stoi tutaj na końcu, więc zrealizujemy ruch powrotny, czyli uruchamiamy i zobaczmy, co się dzieje. Wózek nie rusza, wózek stoi w miejscu, nic się nie dzieje. Dlaczego? Dlatego, że na wyjściu mamy 0 V. I teraz dlaczego mamy 0 V? Zobaczmy. Silnik próbuje ruszyć, ale nie może. Mamy 0 V, więc nie może. Dlaczego? Dlatego, że pomimo tego, który wariant teraz jest realizowany? Teraz mamy ruch powrotny przy zatrzymaniu. Musimy znaleźć to tutaj na tym. O, ten jest aktywny. Zobaczmy, mamy 2047. Niby ok. Ale dlaczego silnik nie pracuje? Dlatego, że do każdego z tych 4 regulacji prędkości przypisaliśmy ten sam wariant na końcu, czyli wszędzie mamy QA10. QA10 jest tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Tylko w tym jednym wariancie mamy 2047, bo są spełnione 2 warunki, czyli mamy ruch standard przy powrocie. No ale co z tego, jeżeli dla tej samej wartości są przypisane różne zmienne, dla tej samej zmiennej są przypisane różne wartości 0 i 2047, więc na końcu ten program nie będzie działał, no bo mamy sprzeczność tutaj, więc musimy to zmienić. Zatrzymajmy ten układ. Ok, zatrzymaliśmy, przejdźmy teraz do programu. Co musimy zrobić? Przede wszystkim do każdej z tych prędkości musimy przypisać inny parametr QA, inne wyjście analogowe, to wirtualne. Mamy wartość QA10, przypiszmy sobie tutaj wartość QA3.
Dlaczego zaczynam od QA3? Dlatego, że tutaj QA1 i QA2 mamy fizycznie na tym module, więc żeby nam się nie mieszało, zacznijmy od QA3, to będzie nasz wirtualne wyjście analogowe QA3. I to wyjście QA3 opiszemy jako prędkość standardowa do z ładunkiem. Ok. Prędkość standardowa do z ładunkiem. I to jest nasze QA3. Przechodzimy dalej. Tutaj zrobimy QA4. Wybieramy sobie QA4 i to będzie prędkość standardowa powrót bez ładunku. Ok. Prędkość standardowa to jest QA4. Teraz kolejny element, czyli prędkość przy zatrzymaniu. Wybierzmy to jako piątkę. Piątka i to będzie ok. I teraz przechodzimy tu i to będzie nasza QA6. Czyli szóstka. To będzie prędkość przy zatrzymaniu. Prędkość przy zatrzymaniu, powrót bez ładunku. Przypisaliśmy już teraz do każdej prędkości przypisaliśmy osobne wyjście analogowe, takie wirtualne, czyli QA3, QA4, QA5 i QA6. Więc mamy 4 wirtualne wyjścia analogowe i teraz musimy w programie zrobić tak, żeby na to wyjście QA1 tutaj na module rozszerzającym zostało przypisane któreś z tych wyjść analogowych w zależności od tego, w jakim stanie położenia będzie wózek i w którym miejscu będzie się znajdował i w którym kierunku będzie jechał. Także przejdźmy teraz do programu i dodajmy kolejną sieć. Dodajemy kolejną sieć i teraz będziemy musieli skorzystać z kolejnego modułu dodatkowego i będzie to moduł funkcji logicznej. BV, ten moduł. Wstawiamy go tutaj. Ok, i teraz co ten moduł będzie robił? Po pierwsze, musimy zmienić tutaj rodzaj pracy, że będzie to XOR, czyli Exclusive OR, funkcja logiczna, Exclusive OR. OR działa w ten sposób, że na wyjściu, jeżeli mamy dwa stany wejściowe, jeden stan to będzie 0, a drugi stan to będzie jakiś tam stan analogowy w tym przypadku, bo nas interesują stany analogowe, czyli jakieś wejście i na wyjściu ma być podane nie stan 0, tylko ten stan, który jest, że tak powiem, aktywny aktualnie. Więc tak musimy teraz zrobić. Jak to zrobić? Teraz po pierwsze, to będzie nasz pierwszy moduł funkcji logicznej i nazwijmy go przełączanie prędkości standardowej. Ten moduł będzie nam przełączał pomiędzy prędkościami standardowymi w zależności od tego, czy jedziemy w tą stronę, czy w tą stronę, bo to są różne prędkości. Nie interesuje nas w tym momencie położenie krańcówek, tylko kierunek, w którym kierunku jedzie akurat wózek. To jest dla nas parametr, który sugeruje, jaka prędkość standardowa ma być. Więc na wejściu wprowadzamy prędkości standardowe, czyli będą to styki analogowe na te grube nóżki, jeden styk analogowy i drugi styk analogowy. Jeden styk analogowy to ma być nasze, tu musimy zrobić wyjścia, wyjścia analogowe nas interesują i to będzie prędkość standardowa do, a drugie wyjście też zmieniamy tutaj na wyjścia analogowe i dzięki temu, że sobie opisaliśmy te wyjścia, bardzo łatwo to nam znaleźć tutaj, czyli mamy, to jest prędkość standardowa powrót. Czyli mamy standardowa do i standardowa powrót. Teraz co będzie nam aktywowało ten moduł? Ten moduł będzie nam aktywował styk prędkości standardowej, czyli nasz styk tutaj akurat zwierny i to będzie styk Q5. Q5 to był styk prędkości standardowej, czyli w momencie, kiedy Q5 jest aktywna, prędkość standardowa, no to ta bramka jest aktywna. I teraz tutaj mamy prędkości standardowe QA3 i QA4, więc na wyjściu wprowadzamy sobie kolejną cewkę analogową i tutaj wprowadzimy sobie kolejną taką cewkę taką wirtualną, czyli to będzie 7. 7 jeszcze nie przypisywaliśmy i 7 to będzie prędkość standardowa na wyjściu.
Czyli teraz mamy taką sytuację, że mamy dwie prędkości standardowe i teraz na wejściu będziemy mieli taką prędkość, która aktualnie jest aktywna. W jaki sposób to się będzie odbywać? Ano w taki sposób, że jak ustawiliśmy sobie te regulatory PID, no to one są aktywne tylko w danym momencie jest tylko jeden z nich aktywny, ten, który spełnia dwa warunki, czyli ma tryb prędkości ustawiony i silnik na przykład. Czyli jeżeli mamy silnik do i prędkość standardowa, to tylko ten regulator będzie aktywny, czyli QA3. Na QA4 będziemy mieli 0. A i tak jak mówiłem na początku, jeżeli mamy bramkę OR albo Exclusive OR, no to na wejściu, bo równie dobrze moglibyśmy też ustawić sobie OR i będzie to tak samo działało. Czyli na wejściu mamy, na jednym z tych wejść mamy 0, na drugim będziemy mieli jakąś wartość, więc na wyjściu otrzymamy tą wartość, która jest aktualnie aktywna. Dzięki temu tak to będzie działać. I w ten sposób zrobiliśmy sobie przełącznik prędkości standardowej. Teraz dokładnie taki sam przełącznik musimy zrobić dla prędkości przy zatrzymaniu, więc wstawiamy sobie przełączanie prędkości przy zatrzymaniu. I teraz tak, przy zatrzymaniu jest aktywne wtedy, kiedy jest aktywne Q6, czyli prędkość przy zatrzymaniu, więc wtedy będzie aktywna ta prędkość. I tak samo tutaj mamy prędkości przy zatrzymaniu, więc prędkość standardowa do przy zatrzymaniu i mamy tutaj prędkość nie standardowa, tylko prędkość przy zatrzymaniu do, a tutaj mamy prędkość przy zatrzymaniu powrót, czyli przy zatrzymaniu do i przy zatrzymaniu powrót. A na wyjściu nie możemy mieć QA7, bo to jest prędkość standardowa, więc przypisujemy kolejne wolne wyjścia analogowe, wirtualne i nazywamy ją prędkością przy zatrzymaniu na wyjściu, czyli prędkość przy zatrzymaniu na wyjściu, czyli taka wynikowa, w zależności od tego, które z tych wejść będzie aktywne. I w tym momencie mamy na wyjściu już dwie prędkości, zamiast 4 mamy już dwie. Mamy prędkość przy zatrzymaniu, już w zależności od tego, czy jedziemy w jedną, czy w drugą stronę i mamy prędkość standardową, w zależności od tego, czy jedziemy w jedną, czy w drugą stronę. I teraz z tych dwóch prędkości znowu musimy wybrać jedną i teraz musimy wstawić kolejny moduł wartości logicznej, czyli kopiujemy ten sam moduł. OK. Wstawiliśmy sobie ten trzeci moduł. To ostatni element to będzie przełączanie prędkości na wyjściu do silnika, czyli to, co ostatecznie wychodzi na nasz silnik, na wyjściu do silnika. OK. Przełączanie prędkości na wyjściu do silnika. I teraz tak, tutaj na wejściu musi być wartość QA07, czyli mamy prędkość standardowa, a tutaj musi być QA08. Czyli prędkość na wyjściu z tamtych modułów, z tych dwóch przełączników wartości logicznej mamy QA7 na wyjściu i QA8 i ostatecznie wybór pomiędzy QA7 a QA8. Ten element akurat, on musi być aktywny cały czas. On jest aktywny cały czas, więc tutaj tak naprawdę nie musimy go niczym aktywować, bo on jest aktywny cały czas, więc możemy mu podać stałą wartość 1, no bo tak jak tutaj sobie przeczytamy, odblokowanie modułu funkcyjnego przy stanie 1, czyli możemy mu na sztywno podać 1, no bo tutaj już żaden warunek nie musi być spełniony, po prostu wybór musi paść na jedną z tych dwóch wartości, albo prędkość standardowa na wyjściu, albo przy zatrzymaniu na wyjściu. I tak samo mamy moduł OR, więc z jednego miejsca będziemy mieli 0, a z drugiego będziemy mieli jakąś tam wartość. Tak to działa, więc teraz tak naprawdę już możemy na wyjściu tutaj teraz już możemy przypisać mu tą 10, którą wcześniej ale tu mamy jeszcze wolną 9, więc zróbmy, żeby to było wszystko po prostu po kolei, więc zrobimy tu mu 9, nazwiemy to prędkość na wyjściu QA1 na module. O, i to jest nasza prędkość
wynikowa, to jest QA9, ale pamiętajmy, że mamy przypisane do QA10, więc musimy przejść do projektu i tutaj w przyporządkowanych argumentach usuniemy ten argument z 10, a przypiszemy go, tą wartość pierwszą, do 9. O. Czyli mamy do 9 przypisane teraz to wyjście. Więc teraz jak wrócimy do programu, mamy to tutaj na 9, widzimy, że tutaj już się pojawiło to dodatkowy opis, że mamy wyjście analogowe 0,10 V, 12-bitowe, czyli te 4096 elementów, prędkość na wyjściu QA1 na module, tak jak to opisaliśmy. I tu jest nasza prędkość. Zanim podamy to na układ, sprawdźmy sobie symulację. Ok, sprawdźmy nastawienia początkowe, czyli mamy tak, krańcówka 3., 4. i 5. nie są naruszone, więc są aktywne. Wózek stoi na początku, więc mamy krańcówkę 6. nienaruszoną w tej chwili. I teraz tak, uruchamiamy symulację. Przejdźmy sobie na dół tutaj bo nas interesuje teraz ta prędkość, mamy 0, czyli teraz nic się nie dzieje, jeszcze nie ruszył żaden silnik i jest nieaktywny układ. I teraz tak, uruchamiamy silnik, kliknęliśmy przycisk, wózek nam ruszył i ta krańcówka jest już naruszona, 6, wózek jedzie dalej. I teraz tak, jedziemy, mamy 819, czyli 819 z 4095 to jest nasze 20%, które nastawiliśmy. Mamy na wyjściu. Jedziemy dalej, mijamy pierwszą krańcówkę, czyli tą krańcówkę. Zobaczcie, mijamy tą krańcówkę, nic się nie wydarzyło, prędkość się nie zmieniła, wózek jedzie dalej. Przejeżdżamy kolejną krańcówkę, czyli tą, która ma w ruchu w tą stronę uruchomić nam spowalnianie. Więc zobaczcie, mijamy tę krańcówkę i zobaczcie, mamy 204. Wózek spowalnia do 5% i narusza nam krańcówkę ostatnią, czyli ta krańcówka jest naruszona i mamy 0 na wyjściu. Zobaczcie, tak to wygląda. I teraz zasymulujmy ruch z powrotem, czyli wciskamy przycisk, czyli tutaj, że tak powiem, uruchamiamy ruch powrót. Zobaczmy, klikamy ruch powrót, wózek nam rusza i ta krańcówka się aktywuje. Mamy 2047 na wyjściu, czyli 2047 to jest 50% z 4095, więc wózek jedzie z prędkością, z połową prędkości dopuszczalnej, że tak powiem, przy tym falowniku. I teraz mijamy tę krańcówkę, jesteśmy na środku, więc symulujemy, zobaczcie, nic się nie wydarzyło. Możemy naruszać tę krańcówkę, nie zmienia się prędkość na wyjściu. I teraz przejeżdżamy przez tę krańcówkę, czyli to jest krańcówka numer 5 i zobaczmy, przy 5 prędkość spadła do 614, czyli to było 614, to jest nasze 15% chyba ustawiliśmy. 15%, czyli 614 z 4095. To jest nasze 15% i dojeżdżamy do końca i blokuje się nam krańcówka numer 6 i układ się zatrzymuje. No i co? I wychodzi na to, że wszystko jest oprogramowane. Zmieniają nam się te prędkości, więc zrobiliśmy sobie symulację, wszystko w symulacji działa jak należy, więc możemy ten program wczytać do układu i zobaczyć faktycznie, czy on nam zadziała. Przechodzimy tutaj do programu, tu jest wszystko ok. Wchodzimy w komunikację. Ok, połączyliśmy się, wysyłamy PC do urządzenia. Nie chcemy hasła. Ok, i uruchamiamy program. Dobra. No i teraz ostateczna próba. Wysłaliśmy program już do modułu. Wszystko jest, więc możemy sprawdzić działanie tego układu. Wózek jest w tej pozycji. Następuje załadowanie go towarem i zobaczmy. Najpierw sprawdźmy ruch w tą stronę. Zobaczcie, nie możemy go uruchomić w tę stronę, bo ta końcówka jest naruszona. Uruchamiamy silnik. Ok. I silnik rusza. Widzimy tutaj
rozpędza nam się, mamy 9,9, czyli 10 Hz, co jest równowartością 20% prędkości, to co ustawiliśmy. Wózek rusza. Wózek ruszył, silnik go napędza, więc jedziemy dalej. Naruszamy pierwszą krańcówkę, zobaczcie, nic się nie zmieniło, dalej mamy 10 Hz. Jedziemy dalej. I teraz naruszamy drugą krańcówkę, musimy ją minąć. Coś jest nie tak. Wejdźmy w programowanie i zobaczmy, gdzie może być błąd. Prawdopodobnie błąd jest gdzieś przy przełączaniu, czyli między prędkością standardową Q5, Q6. Tutaj musi być jakiś błąd. Czyli tak, bo nie zadziałało nam przy ruchu Q1, czyli Q1 działał i I04... A już wiem, gdzie jest błąd, bo I04 to jest styk rozwierny, bo przecież I04 i I05 to są styki rozwierne, one są podłączone jako NC, a my tutaj je wstawiliśmy jako normalnie otwarte, czyli one cały czas podają, czyli jakby one cały czas, jest tutaj jakby konflikt, bo one cały czas podają i może nastąpić przełączenie przy zmianie silnika po prostu, więc one powinny być oprogramowane jako rozwierne, czyli tutaj zmienimy je jako rozwierne i dlatego w jednym wariancie one działały, bo nastąpiła przerwa krótka, czyli po przełączeniu nastąpiła przerwa i z powrotem połączenie, więc była zmiana, ale ta zmiana była nie tak, jak powinna być. Bo tutaj cały czas była podana cewka i po prostu kolejna zmiana powrotna zmieniła ten stan. Dlatego nie nastąpiło przełączenie. Dobra, teraz mamy te styki jako rozwierne. Musimy to wysłać do modułu. Musimy to wysłać do modułu. OK. Zatrzymajmy urządzenie. OK, z powrotem uruchomimy. I teraz możemy przeprowadzić kolejną symulację. Włączymy sobie wyświetlanie stanu. Tu widzimy teraz, że nic nie działa. Zobaczmy sobie te styki teraz, jak one pracują, bo to był tutaj, moim zdaniem tutaj był problem w tym przełączaniu, w tym, że to są styki rozwierne, a nie zwierne. Dobra, to teraz zobaczmy, jak to nam zadziała, czyli uruchamiamy silnik, wózek rusza, OK, i widzimy, że mamy prędkość standardową Q05. Ale i teraz widzimy, tu był problem, bo jak ten styk był oprogramowany jako normalnie otwarty, no to on cały czas teraz podawał, bo te styki jak są nienaruszone, to one cały czas podają zasilanie, więc on cały czas podawał na Q5, a nie powinien tego robić. On powinien podać tylko przez chwilę, tak jak przekaźnik, jak cewka, jak przy sterowaniu cewką bistabilną, bo te Q5 i Q6 mamy oprogramowane jako bistabilne, więc one powinny tylko przełączać się przy krótkim naruszeniu, a tak ona była cały czas naruszona. Więc teraz jedziemy dalej, mijamy pierwszą cewkę, zobaczcie, nic się nie dzieje, bo jak naruszam to widzimy, że piątka tutaj się aktywuje, ale nic się nie dzieje, bo Q02 nie działa. I dopiero teraz naruszenie I04, jest naruszone i przełączyło nam na Q06 i teraz mamy prędkość przy zatrzymaniu 2,4 Hz, dojeżdżamy do końca i nam układ się zatrzymuje. I teraz widzimy tutaj aktywną prędkość Q06, ale w momencie, kiedy uruchomię ruch powrotny, no to zgodnie z diagramem aktywuję Q05, tak jak tutaj mamy podane, czyli teraz przy tym ruchu aktywujemy Q05. Więc sprawdźmy to. Jak uruchomię teraz ruch powrotny, widzimy, przełączyło się z powrotem w Q05, ale dalej mamy tutaj przerwę, a tak mielibyśmy przy tym styku zwartym, mielibyśmy podane cały czas tutaj zasilanie na te cewki. Więc silnik się rozpędza do 25 Hz
mamy już 25 Hz, mijamy pierwszą krańcówkę i nic się nie dzieje. Zobaczmy, tutaj na diagramie narusza nam się I04, ale Q01 jest nieaktywne, więc nic się nie zmienia. I teraz naruszamy tę cewkę i widzimy już, że przełączyło nam na prędkość przy zatrzymaniu, przy ruchu powrotnym to jest nasze 15%, czyli 7,4 Hz i dojeżdżamy do końca i następuje reset, zatrzymanie tego układu. Nie sprawdziliśmy jeszcze działania przycisków stop, więc teraz jeszcze uruchomimy układ. Wózek rusza, jedziemy sobie, mijamy pierwszą krańcówkę i coś się wydarzyło, wciskamy przycisk stop. Zobaczcie, układ się zatrzymał, powiedzmy, że coś spadło, trzeba to wszystko z powrotem podnieść, wszystko jest podniesione, odbezpieczamy układ stop i wózek rusza dalej z tą samą prędkością, w jakim miejscu się zatrzymał. Teraz jeżeli miniemy tę krańcówkę, widzimy, silnik zwolnił do prędkości 5%, tak jak mieliśmy zaprogramowane. I teraz wciskamy stop. Zobaczmy, silnik się zatrzymał. I teraz jak odbezpieczymy, to powinien wrócić do prędkości 5%, czyli dalej spowalnia i dojeżdża do końca. I w tym momencie się nam zatrzymał. No i tutaj jeśli chodzi o te przyciski stop, można byłoby tutaj podyskutować, czy one nie powinny resetować układu, że wciśnięcie przycisku stop zatrzymuje i potem odbezpieczenie nie uruchamia go z powrotem. Oczywiście, że tak, możemy tak zrobić, ale wtedy musielibyśmy przebudować układ i wykorzystać tutaj na przykład jakieś wejścia w sterowniku, no bo tutaj jakby przyciski stop działają niezależnie od sterownika. One zatrzymują już na etapie falownika, nie ingerując w sterownik. Musielibyśmy na przykład dodać dodatkowe jeszcze dwie żyły i dodatkowe styki w środku, które by informowały na wejściu na przykład na wejściu modułu, że nastąpiło naciśnięcie stop i w tym momencie ma zresetować cały układ i na przykład wprowadzić jakiś tryb awaryjny i prędkość awaryjną, bo też możemy tak zrobić, czyli kolejny regulator, który będzie nadrzędnym regulatorem, który będzie wprowadzał prędkość awaryjną, na przykład tam, nie wiem, te 3% czy 2%, że wózek ma powoli dojechać w jakieś miejsce, które wybierzemy. Ale to jest kolejna rozbudowa układu. Oczywiście można to zrobić, to wszystko zależy od tego. Tak naprawdę w tym układzie moglibyśmy zastosować taki przekaźnik bezpieczeństwa, sprzężyć go właśnie z tymi wszystkimi tutaj wejściami, z falownikiem, czy nawet z jakimś stycznikiem, który moglibyśmy zamontować. Taki film sobie też zrealizujemy właśnie z wykorzystaniem takiego przekaźnika bezpieczeństwa. Także to jeszcze nie jest jakby koniec tego układu. A nawet mam dla Was taką propozycję, bo w opisie tego filmu macie link do pobrania tego programu, który zrobiłem. Czyli możecie pobrać sobie ten program. Macie link też do programu EasySoft i do tego programu, który ja napisałem i możecie go sobie wrzucić w program EasySoft i na symulacji pobawić się, podziałać, popatrzeć jak to funkcjonuje i może wprowadzić jakieś modyfikacje. Jeżeli wprowadzilibyście jakieś modyfikacje, możecie mi dać znać. Jeżeli ja ten układ jeszcze będę miał zmontowany, a będę miał zmontowany, bo będę nagrywał film z wykorzystaniem przekaźnika tego bezpieczeństwa, będę nagrywał jeszcze film z wykorzystaniem takiego rozłącznika, który możemy zamontować pomiędzy falownikiem a silnikiem. Bardzo często tak jest, jeżeli na przykład falownik znajduje się w jakiejś rozdzielnicy, a silnik znajduje się kilkadziesiąt metrów dalej, no to przy silniku na kablu zasilającym montuje się właśnie takie rozłączniki, które pod obciążeniem możemy po prostu rozłączyć w razie jakby coś się działo. Widzimy, że silnik się tam gdzieś gotuje, coś się dymi, coś nie działa, coś się zblokowało. Możemy automatycznie szybko takim przełącznikiem po prostu wyłączyć zasilanie samego silnika. Także to jest bardzo fajne urządzenie, bo zresztą Wam pokażę z montażu takiego rozłącznika też zrobimy sobie materiał. Więc prawdopodobnie ten układ, który tutaj jest, jeszcze chwilę ze mną będzie, bo będę modernizował go właśnie dokładając taki rozłącznik, będę modernizował go dokładając przekaźnik bezpieczeństwa, więc jeszcze mamy chwilę czasu.
Więc wykorzystując ten program, który napisałem, możecie zrobić jakąś modyfikację i na przykład wczytamy go i zobaczymy, jak to działa. To, co zmodyfikowaliście. Także zachęcam serdecznie. Kto będzie chętny, może sobie tam pobawić się tym programem, go zmodernizować, podesłać go do mnie, opisać, co zmienił, co wprowadził za zmiany, może jakieś uproszczenia, bo ja nie zajmuję się taką automatyką na co dzień, więc być może można było to zrobić dużo prościej. Czekam na Wasze propozycje. Także tak to wygląda. Co do samego modułu Easy 4, jak widzicie, jest to fajny moduł, który możemy fajnie wykorzystać i nie tylko do sterowania taką automatyką przemysłową, ale takie moduły możemy śmiało wykorzystać w instalacjach domowych do sterowania oświetleniem, jakimiś gniazdami i tak dalej. Mamy wejścia, mamy wyjścia, mamy moduły rozszerzające. Możemy naprawdę bardzo dużo zbudować na bazie tych modułów. Także dosyć szerokie zastosowanie jest tych sprzętów. No i tak to mniej więcej wygląda. To właśnie chciałem Wam pokazać. To jest bardzo obszerny materiał, ale no i tak jak chciałbym bardziej wnikać na przykład w programowanie w EasySoft, no to musielibyśmy poświęcić naprawdę mnóstwo czasu. Ten materiał trwałby chyba z 5 albo 6 godzin, żeby to wszystko ogarnąć, ale pokazałem Wam podstawy, jak to mniej więcej wygląda, jak ja to widzę, takie właśnie programowanie i tak dalej. Także myślę, że jest to fajny zalążek do wejścia w świat właśnie takiej automatyki przemysłowej i rozpoczęcia jakiejś takiej drobnej przygody z automatyką właśnie przemysłową. Ten układ można było zbudować jeszcze inaczej w oparciu o rozszerzenie modbusowe i połączyć poprzez modbus falownik z tymi modułami i sterować modbusem, czyli z modbusa podawać mu prędkości, z modbusa podawać mu kierunek pracy i tak dalej, z modbusa już regulować tutaj czas rozpędzania, spowalniania i tak dalej, czyli przy wykorzystaniu modbusa moglibyśmy jeszcze lepiej tą automatykę zrobić. No, tak bardziej nowocześnie bym powiedział, ale zacznijmy od tego, żeby wejść w bardziej zaawansowane rzeczy. Najpierw trzeba zrozumieć te proste rzeczy, jak to wszystko działa, no i to dzisiaj sobie właśnie zrobiliśmy, także mam nadzieję, że ten materiał był dla Was dobrą lekcją, dobrym takim wstępem do automatyki przemysłowej i czekam na Wasze komentarze. Piszcie komentarze, podzielcie się swoją opinią. Czekam też na komentarze osób z branży automatyki, bo na pewno też takie osoby będą i z chęcią wypowiedzą się, wytkną mi moje jakieś tam błędy i tak dalej. Także zapraszam do komentowania, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!